yamphamvu itachuluka chotani mvula itagwa yochuluka chotani singakokolole makavati ngati amene chifukwa choti ndi yamphamvu a concrete ndiye zimenezo ndi zina chabe zimene boma la Dr. Lazarus Chakwera likupanga pa msewu umene wa M5 kapena kuti amati Lecture Road. Ndikufunsa kanthawi kena pano ndi wapa mpando wa chipani cha MCP chigawo cha maboma chimati amphere mwa nyanja tamayang'ana ndi paja anthu akutitsatira kwambiri pa MBC Radio 1 komanso pa MBC TV tifotokozereni misonkhano ima yotere chigawo chanu ngati wapa mpando ndiofunika bwanji? Misonkhano imeneyi ndiyofunika kwambiri. Apapa president agwire ntchito ziwiri kukopa anthu kuti akavotera chipani cha Malawi Congress Party komanso kuona maproject amene ayika msewu umenewu kuti msewu ukonzedwe. Kwa zaka zambiri maboma ambiri akhala kulonjeza iya tikoza msewu wa Lero zinali ndale chabe koma Chakwera makontrakta awiri chokera paka phatengo zafika kuti makontrakta awiri tiona ndipo afuna aone kuti kodi msewu anthu ndi kwambiri amene asonkhana pano pa mbazi kudikatira kumane ndi president wa dziko lino Walankhula chisincho chotali anthu ochuluka choti akafike pano. Anthu amenewa akumva zabwino zimene Chakwera akuchita kuno kunkhotakota pali baya zimbe ndi zina zambiri akuchita chifukwa anthu ali ndi chidwi chotsogoleri wa masomphenya amene tidzamuona chifukwa muona kuti lero pano mafumu maso anthu ambiri tasonkhana pano sachipani chokha cha Malawi Congress Party ngakhale zipani zina alipo mpano. Mwatsimizire bwanji kuno kuchigawo cha kuphepete mwa nyanja mbali ya mphamvu za chipani cha MCP mwatsimizire bwanji Amalawi? Dziko lonse Amalawi onse tiwatsimikizira kuno chipani ndi cha mphamvu kwambiri ende aonera apapa pa 16 kuti chipani chiti singokambaza nkhamba kamwe chipani cha muone mmene anthu asonkhana kuti anthu tsogolera kukhala naye chidwi muone momwe kuno ndikoyamba chabe ndi mawu atu pano koma taona na anthu mmene asonkhana chokoza kwambiri amanthu anoti chidzanja amene ndi wapa mpando wa chipani cha Congress MCP maboma amphepete mwa nyanja pano ndi amene wandizo amodzi sikunkulu omwenso ndi mkulu kuona za misonkhano yokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP tayangana Malawi tifotokozereni zikuenda motani pakati pano apresident akhaya bwino pano nkhani onse pano padombazi kunoko zikuenda bwino kwambiri leronso monga mujalachitira masiku amene apitawa tili ndi president Lazarus Chakwera kuyendera anthu monga nthawi ino ili ya campaign kuti lero tiyambira pano ndipo tiyenda mu lecture kukafika mpaka kuliwonde madzulo ano koma choti tingawauza Malawi ndichakuti muchakuonera pesa mumatitsatira kwina kulikonse kuti akuona mmene anthu akubwerera osakhala anthu koma anthu obwera kuti ali ndi chidwi kuti amuone president komanso amve chimene president akawauza m'manifesto yake. President akufotokozera za zinthu zimene zayambika ndi cholinga chakuti zimenezonso zipitirire chifukwa simungayambe chinthu lero nkuti mawa chisachitatha koma kuti tiyambe tayamba kodi tupita kutsogolo kutiyenda bwanji ngati misewu tayamba ndiyoti pali kufunika kupitiriza ndi misewu imeneyo ngati tayamba kumanga masukulu zipatala nyumba za polisi misewu janjizi zonse zija kupita patsogolo kufuna kupitiriza osakhala kungowauza anthu kuti tidzapanga chakudya koma zimene tapanga kale ndi cholinga chofuna kupitiriza zimenezozo. Ndeya president lero ayenda kuno mene ayamba ndi pano ndipo tikafika mpaka na nkhotakota mpaka na chakusalima koma chimene mafoto ayemeka Malawi ndi chakuti pamakhala nthawi yokuti mukatulutsa manifesto ija anthu amathawa ngati chinthu choti chongokhala mu ofisi kukambirana nkulembalemba koma manifesto ikakhala kulumikizana ndi zimene anthu mwapanga kale imaipangisa manifesto yokhala yokhulupiririka. Ananena a president Chakwera za super high five yawo ndetaona akukhala ali mtsogolero otumikirana akulumikiza Malawi akupanga ali ndondomeko zoti katangale atatha dziko muno sikuti katangale wati koma ndondomeko zothetsa katangale zakhazikitsidwa kuti ACB ipatsidwe ndalama ACB ikhale ndi adindo oyenerera ntchito zoyenerera pasakhale malamulo oyitchinga ACB kuti isagwire ntchito yake komanso kuti tigonjerera mulo pazonsezi pakutha pake tipange zotosefe tizitukuka limodzi titukuka bwanji limodzi tiyendere sudalimi alandire zipangizo anife aja apereke zipangizo za ulimi pamukole izijakuti waneka fani zonse zija zichitike kuti alimi akhoza kubalima akalima amene aja ndikuti amakakhireni zintchito kwa anthu ena poteronso tosefe tikuka limodzi chifukwa tikhale wana apita ku sukulu chakudya chipezeka pa khomo
amene akupita ku sukulu tiyeni tiwapatse ngongole kuti akhoza kupita ku sukulu ana ku university komanso upkeep yawo tiyeni tiyikweze kuti ana aja azikhala ku sukulu ndi mpaka concentrate maphunziro awo tiyeni tiyang'ane mphunzitsi mu zaka 25 no promotion pano mphunzitsi uja wakwezedwa aphunzitsi over 30,000 kukwezedwa mphunzitsiso ali motivated then tiyang'ana adzikaphunzitsira kutiko kuyambira ku primary ku secondary tiyeni tiwamangire masukulu tiwamangire ma administration blocks tikapita mpaka ku university tiyeni tiwamangirenso ndizochitikira ku unima kuyimilira ku mzungu titamangirira education system yonse chimodzimodzi izi za umoyo timange zipatala zing'ono kumadera akulu kujakuchitira chakula kuti dziko lija talimangirira mbali zonse anthu akaona zimenezo kuti titapitiriza zimenezi ndikuamamva kuti anthu amene aberekewa ana kumabanja kwawo ana aja adzipatsidwa ndalama 500,000 chimene chija anthu akumanaa kuti mwanayu wafa kuna zibezi ndalama zizilokera kuti taonani kukabezeretsa mboni umodzi wakaerekera lero wakaerekera ija imene inangopangidwa ndalama kuthawa lero tinazo kuti kaerekera ija tsopano khala ndi gawo la ndalama zimene zakhazikika kuti ndalama izizi ndizopita kwa Malawi. Mwamvako zakata amene achoka kubungwe la Malawi Electoral Commission MEC kuyamba kuti lilongwe chirobwe tsopano nkhani imeneyo ndimafuna ndibwerepo kumapeto nkhani yaine ngati campaign director nkhani yaikulu kwambiri imene yachitika mu mbiri ya dziko lino yokuti ife ngati Malawi Congress Party makonstituency onse mali mdziko muno pano alipo 229 koma pene pachapo mmene chisankho chikuyamba lero tikuyamba pano Malawi Congress Party ili kale ndi constituency imodzi yowina yatha imene 229 mudziko muno koma pamenewo ndekuti ena a DPP kayachani adziyambira pa zero adakali pa zero mpaka pa koma pano sitinakavote izi zili uthenga ukuti ngakhale anthu amene akavote akonzekera ukavotera Lazarus Chakwera ukavotera Tambala wakuda ukavotera Malawi Congress Party ife ngati anthu akufana kuti akayimitse makandidate ndimuone pali madera ena amene Malawi Congress Party yayimitsa makandidate madera mosema koma pali zipani zina zimatengera ndi zikuluzikulu koma zayimitsa makandidate 100 chako ndikuti inuyo mwayimitsa kale 100 chako Malawi Congress Party yayimitsa kale 200 chako ndikuti nkhondo yomwe mwayiluza kale nkhondo yomwe mwayitaya kale ndikuti ife sitikamenya nawo ngati simukamenya nawo mpira kodi asulo mwamataya ngati timu yanu sina kapenya mpira asulo mwamataya amapereka mapoints mbali nayo zimene zachitika kuli ena akuti sitingayimike 58,000 adzangopita wovotera president Lazarus Chakwera 58,000 amene kuti MP anthu akuti president Chakwera sakonda kulankhula zomwe kunyoza anthu ena ulata kuyambira kalekale ndi chifukwa chake anthu akunkonda Lazarus Chakwera mtsogoleri otumikira anthu amatero sumamveka kukhala mtsogoleri wabwino foto natukwana anthu atukwana koma lero anthu adawakana ndiye president wa dziko lino amene afika pamutsogoleri ndi mlandire mwezi mkulu umethulo ndi mkulu ona ntchito yokopa wanthu mchipani cha Malawi Congress Party MCP pano ndicho president wa dziko lino kufika ndicho pano pa Dwambazi Trading Center pano ndicho akhale akuyirisa msonkhano woyimayima pano ndipo ndidi kunoko ndipo senior chief atiye kamphambale makama kwa senior chief kafuzira koma kwatiye kamphambale mali yake kamene wanditu koma ndifa president akhalentu akulankhula kwa anthu amene asonkhana pano kuimbira wanthu omwe asonkhana pano nditu pa Dwambazi Trading Center penthu wa president akufika pano nditu kuti awayankhule kuchokera tu chigawo chija chakumpoto kumene wa president akhalanso nditu kugwiraso ntchito kusonkhana kuyokopanso anthu m'misonkhano yosiyanasiyana kunoko nditu ndi kumpoto kwa boma la Nkhotakota komatu amene akuyimira kuno ndi Adolphe Chikonje amene akuyimira chipani cha Malawi Congress MCP ndipo pano amakhala kuwafotokozera maona chimwendo banda amayankhulapo pano aliche chimwendo banda omwenso ndi nduna yamabubu mang'ono kafotokozera anthu kuti nthawi yovota pano anthu kuyambatu nditu 6 koloko mmawa kulekera 4 koloko madzulo kusogwa mawa anthu kuwakumbutsa anthu kuti nthawi yovota so idasintha kuvota nkuyambira 6 o'clock kulekeratu
folokoloko madzulo ndiye pano president Henry Central akanthu akufika pano ndithu kuona chuzimo ndi galimoto za president kufika pano pa Dwambazi Trading Center pomwe ndithu president akanthu akulankhula pano mawu oyamba amene akhala kuyima president amene akhala kuchita misonkhano yoyimayima kuno ku chigawo cha mphepete mwa nyanja ndimanena kuno ndi kunkhotakota north kumpoto kwa boma la Nkhotakota komwe amene akuyimira phungu wa chipani cha MCP ndi Adolphe Chikonje ndi amene akuyimira kuno ndithu ndi apa president kufika pano ndithu pamene pa Dwambazi Trading Center Dwambazi Trading Center tayankhulapo ndithu ndi anduna azofalitsa nkhani amwenso mkulu omwenso ndi mkulu ona zokopa wanthu mchipani cha Malawi Congress MCP leti manena kuti president akhala kuyimatu malo osiyanasiyana akachoka pano president apitiraso kayima pa Dwangwa Trading Center Dwangwa Trading Center kupitirira ndithu liwalazi akafika mpaka na maboma pa Nkhotakota kuyima kucheza ndi anthu osiyanasiyana kenako pa Benga president akhala kuyima kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana akapitirira mpaka pa Nkayika ulendo umene pa Mwansambo Trading Center menepo kupitirira pa Mwansambo 10 of titero kena kupitirira pa Tavite mpena kusiyasiya kumene president akhale akulankhula ndi anthu kamisonkhano yimayima kuno kumphepete kwa nyanja kuno twa president henose akhale akukwera pa galimoto imene yampatadenga kuyankhula ndi anthu amene ndithu asonkhana pano pasonkhana kuimbira wanthu pano pa Dwambazi Trading Center Nkhotakota North omwe ndithu president a dziko lino afuna ndithu alankhule ndi anthu omwe asonkhana pano kosachera pa president akhala ndithu akukwera ndithu amene wa president dzayimika manja mwamba president wapepesa anthu amene ali pano yimika manja mwamba kuti ndafika pano pa Dwambazi pano koma president afuna yankhule ndi anthu amene asonkhana pano ndiapa tikupekeni m'manja mwa amene atsogolera pamenewu Anodi Chidzanja umene ndi wapa mpando wa chigawo cha maboma amene ali mphepete mwa nyanja kuno Lero district. Ndikulandireni pano pa Dwambazi Trading Center pamene ndi pamalo pamene timalowera chigawo chapakati komanso kuno kuchigwa ku Lero tikulandireni ndi manja awiri. Bwana pano mwafika ndipasinyo ndipatiye kamphapale atiye athu wani amene inu mwayika pa mpando bwana. Tisadambe zonse ndipemphe Pastor Christopher Masangu kuti atipatse pemphero. Tipemphere. Atate muzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tifuna tikuyamikeni ndi kukwezani mawu uno chifukwa ndinu Mulungu wabwino. Tikukuyamikani choyambirira chifukwa choti mwatitumizira mtumiki wanu amene ali mtsogoleri wa dziko lathu la Malawi. Ndikukuyamikani Mulungu wanga chifukwa munatero mawu anu kuti dziko likakhala ndi mtsogoleri amene ali wokuopani limakhala mtendere. Ambuye ndifuna ndipangire umboni kuti mmene dziko ili linalowera matipate ndi zaka zisanu taona mtendere wokhazikika pamene anthu amayenda popanda mantha chifukwa cha mtsogoleri wanu Dr. Lazarus Chakwera. Ambuye dziko lakhala lopsinjika kwa zaka zambiri koma zaka zisanu zitaona Ambuye zambiri zimene mwatipangira zabwino chifukwa cha utsogoleri wabwino umene Dr. Lazarus Chakwera akupanga pasi pa chipani cha fuko cha MCP. Atate muzina la Ambuye wanga Yesu Khristu mawu anu amatero kuti chimene dziko lakhazikisa zimene anthu makhazikisa kumwamba zimakhazikisidwa. Ndikulengeza kuti Ambuye ifeyo anthu a Malawi kuchokera ku Chitipa kufika ku Nsanje Nkhotakota mpaka na Mchinji tinakhazikisa
kuti boma ndi lomweli limene likupitilira, palibe boma lina. Mtsogoleri wathu wokondedwa wachitukuko Dr. Lazarus Chakwera ndi amene akupitilira. Ambuye ngati mtumiki wanu ndifuna ndikukumbuseni, ngakhale simayiwala, mu chaka cha 2019 munatiwonesa mtabyala bendera ya chipani cha MCP chafuko kuchokera kuchitipa pakana kunsanje. Simunatiwonesa kuti bendera imene ija mwaisisa. Zimene ndifuna ndisimikizire kuti boma limene likupitilira chipani chingati sarana atafuna kulowerera, koma tikulengeza chipani cha MCP posogolezedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera chipitilira kulamulira mdziko lino, chikwati kuona zitukuko ndi mtendere. Tikupemphera zonsezi m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ambuye pamene kupereka nthawi ya mtsogoleri wanu tikumpempherera mtendere, moyo wabwino, moyo wautali, pamodzi ndi onse akuluakulu amene akusogolera dziko limeneli, mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu napemphera, ameni. Tatenta imbire mmanja abusa pemphero labwino kwambiri, pemphero labwino kwambiri. Your Excellency, monga ndanena kale, pano ndi pa Dwambazi Trading Center kwatiye Kamphambale mboma la Nkhotakota. Bwana kuno anthu yawo adalembetsa voti ndipo akozeka pa 16 pano kukakupatsani voti. Ndiponso palibe anthu yawa tatsimikizirana, palibenso wina angakavotere zina zija iyayi tidaziyesapo koma zidatinamiza. Mu nthawi ino ndipemphe a senior chief tiye Kamphambale fikani kuti yankhulani pomwepo mulankhule pamaso pa Bwana mumulandire. Zikomo kwambiri. Choyamba pereke ulemu kwa His Excellency Dr. Chakwera ndi akunyumba kwawo Monica Chakwera. Kachiwiri ndiperekeso ulemu kwa SG amene ali Chimwendo Banda, amene akhala akutiyendera siku ndi siku kunoko. Akachembwe amene ali district governor, osayiwalanso secretary general chipani chonse. Ndiperekeso ulemu kwa constituency governor amene ali Adume, amene akhala kutilimbikisa kunoko. Your Excellency, ndikudziwa kuti ulendowu ndi wa machawi, mukhala mkupita madera osiyanasiyana. Ndiye mosa ta nthawi sayiwale kuperekaso ulemu kwa senior chief Kafuzira, senior chief Mphonde, onse ogwira ntchito mboma mwachidule nditero, senior chief Kanyenda nawonso alandire ulemu. Panonso tilinda bwana DC nawonso alandire ulemu. Your Excellency, panopo tili ndi mafumu amene akulandilani, amene takulandilani kuti mudziwe kuti Dwambazi yakulandilani siku la lero. Mafumu ndi anthu onse ali pano akulandilani ndi manja awiri. Mwachidule His Excellency, mafumu anditumapo zinthu zingapo. Choyamba, Your Excellency, kuno ku Dwambazi anthu anadandaulapo za njala. Malingana mmene inabwera mvula sinabwere bwino, nde anthu ambiri akhala akudandaula za njala. Kubomaku atithandizako koma nanga si zothandiza zimavuta. Your Excellency, pitirizani kutithandiza ife anthu aku Dwambazi kuno. Your Excellency, ineyo ndisayiwalenso
kuyamikira malingana ndi udindo umene mwanipasa pakali panopo wautiye udindo umenewu Your Excellency patenga nthawi zaka zokwana mwina 205 tili pa ugrupu koma ine kungokhala pa upresident mwati ayi ndimuganizire mwameneyo kuti basa utiye mafumu kunoko ali osangalala kwambiri. Tikusowa chonena Your Excellency Mulungu akudaliseni adaliseso ife tonse. Tilankhula mwachibwibwi Your Excellency chifukwa cha chikondwerero. Nkhani ina Your Excellency imene mafumu wa andituma ndiyo kuzala ndi kuchipatala. Chipatala cha Rural Hospital ndi chipatala chimene munamanga pakale kuli malemu His Excellency Mzimu wawo usemtendere Dr. Kamuzu Banda anatipangira chipatala ukuku koma pali mavuto angapo. Wanu ambulance imangobwera nkupita, ambulance kubwera kupita. Ndiye tunafuna kuti kubwere ambulance yokazikika kunoko. Chachiwiri staff imene tinayo ndiyo chepa. Kuli clinician imodzi yekha basi amene sangakwanise. Ndiye ngati kungakhale koteka Your Excellency mukanatumizira ma specialist doctors osiyana chifukwa timalephera kuti tikwanilise kupita kunkotakota kumene kuli ma specialist doctors. Ndiye lipempho lathu Your Excellency kuti mutitumizire ma doctors. Timaziwa kuti chaka china chilichonse kumakhala ma graduates kumene kumakhala ma doctor osiyana koma mutatitumiziraso ma doctor kunoko zikuzokhala zinthu zabwino. Chipatala chimene chiso chifunika kuti chikhale ndi mpanda. China Your Excellency kwa senior chief kafusira kulibe office. Inenso ndilibe office. Zonsezi zofunika kuti mutiganizire Your Excellency. Tukutokoza Your Excellency chifukwa chonena kuti munatipasa nifi imene yakhala ikuthandiza anyamata ndiyena moti ambiri apindulapo pankhani ya nifi. Tukutokozeni. Zitukuko Your Excellency mukuyesesa ifena oyenda taona zitukuko mu Lilongwe kumzuzu kandi Blantyre tazuola zitukuko zotelezi. Ndiye kunoko Your Excellency kuli support yokwadira ndithu. Ndiye popeza ulendo wanu ndi wofulumira Your Excellency timati tikufunireni mafuno abwino koma chomalizira chonena kuti tindi chikondwerero kunoko cha UTA. Chikondwerero chimenechi chipitirira mpaka pa 17 pamene inuyo mukhale president wopitirira. Mosakayikira mafumu onse amene mukuona ukuku ndi anthu onse amene mukuwaonawo onse akuvotera His Excellency Dr. Makafe Chakwera. Ndikafika pamenepo Your Excellency yayi mafuno abwino zikomo kwambiri mafumu. Taombelani mmanja mwachifumu. Zikomo kwambiri tiye kamambale. Bwana pamenepo ndiye kuti kudzanja la manjako kuli atiye katimbira. Naonso mwangu akwezaso kumene. Kudzanja la kumanzere Senior Chief Mponde. Koma kuno kwa Senior Chief Kavuzira amene ali amayi wathu ali pakatikati apo. Amene ne mayi wathu okondedwa dera lino. Your Excellency pali chinthu china chimene mwapanga chimene anthu akuno sadza kuiwalani. Bwana anthu akuno amalima zinthu zingapo. Zina zazikulu zimene amalima kwambiri ndi zimbe. Amagulidwa zimbe pa mtengo otsika ndipo zimbe kulima nkowawa. Anthu awa amavutika
koma chimene mwapanga bwana kukonza lamulo la sugar bill kuti anthu awawa akamalima zimbe zawo adzipindula kwambiri. Mbuyo monsemu panalibe president owaganizira anthu amenewo. China mpunga bwana, mpunga anthu amati akagulitsa matumba 4 or 5 olofizi ya mwana osalipira. Lero mpunga ukugudwa pa mtengo wabwino. Izizi bwana zipitirire chifukwa tikumawauza momveka bwino palibe president amagawa ndalama mtumba mwa munthu. Koma munthu olimbikira ndi amene amachita bwino. Koma ngati alimbikira mitengo isali yabwino ndiye kuti mukapeza kuti mitengo ija ikupondereza wanthu. Ena amene amalima kofoja kumtunda akuyamikiranso. Ena amachita kosawa kapena soya akuyamikiranso. Izizi anthu sadzakuyiwalani. Koma msewu umene mukudutsawo mapresident anzanu onse amene amabwera mbuyomo amangolonjeza tidzamanga msewu, tidzamanga msewu. Msewu wabwino kwambiri shuga amachoka padwango apa. Panalibe amene amaganiza kuti amange msewu. Msewu ngati wayamba umangidwa facha inu a president. Nimati nkuthokozeni. Anthu akuno awa takambirana kale, tatsegulana kale maso. Kubwera tu anthu ambiri azifuna voti yawo. Koma tawauza zoona kuti chimene amadana ndi inu fa ndinu mwana wawo. Koma kakhala chitukuko kuchokera ku Nsanje kukalonga mugawa. Ndiye iwowo amadana nawo akafika kuno anthu awagwirizana kuti sangavotereso wina koma Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndiye angati mmakonda Chakwera takwezani manja tione. Kwezani manja tione. Nkhani yake ndi imeneyo bwana. Tsono kuno Your Excellency pamene inu mukupitiriza pa 17 zikoma kwambiri ati boma ndi lomwelo pamene mukupitiriza pa 17 September temu ine ya 5 years mpaka na 2030 kuliso mwana wanu amene akuyima pa mpando wa MP Dolofe Chikonje taimapo ameneyi bwana timpatsako 2 minutes yeni kuti akupatseni moni. Komabe pali makansala tili naye kansala watu Pili Maxwell Pili nayenso alipo. Komanso tili naye kansala watu wina Mulingo Amulingo. Musa nabwere bwana ni madandaula kuti pabwera Panza andilanda USG ni manena mnyamata wake ameneyi. Ndiye kuti anthu atatu amenewa mothandizidwa ndinu a president dera lino silikalanso chimodzimodzi. Zimene mukuachitira zikhala zabwino. Ndawakumbutsa kale ubwino okatuluka ukavota. Koma ndingowauza mawu kuti voti ya chaka chino akatsegula 6 koloko kutseka ndi 4 koloko. Kuno kunkhotakota nkwadzuwa muchiti nthawi sinatani sinathe fadzuwa mukuliona 4 koloko ikakwana simkavota. Tsono mkapanda kuvota inu 50+1 sitipeza. Inuyo ndi amene mupangitse Chakwera kuti apitirize misewu imeneyi apitirize kuti patsa zinthu zabwino. Dolof pereka moni kwa president mosunga nthawi. Aliyense chipakera mwamba tufuna tipange kwa jawa mphamvu. Kwacha! Dogada Chakwera! Dolofe Chikonje! Ife tose! Nakati ndipereke mwina ma 50,000 kwa aliyense koma ifukoti ameke analesa ndi kwa jawa mphamvu amene mukupanga uyo. Ayi basi tingovomereza ifukati ndilamulo basi. Oyambirira ndimafuna ndipereke ulemu kwa His Excellency amene mwabwera kwathu kuno tikuthokozani chifukwa cha kubwera kwanu. Ulemu ina upite kwa Secretary General ndi nduna zonse zili pano ndakuluakulu achipani onse malingana ndi nthawi. Bwana ine ndimafuna ndikulandireni kuno ngati candidate wa kuno. Ndipo bwana ndimafuna ndikusimikizireni kuti anthu awa onsewa abwera yapa amene wakavota ndipo analembesa musakayikireso bwana. Bwana ine ndimafuna ndidusemo mmene adusa afumu athu anthu awa anandituma. Choyambirira amati ndikuthokozeni chifukwa choti kwezera mafumu athu awiri a senior chief akafuzira ndi atiyeka mphambale. Bwana ndimafuna ndithokoze.
koma mafumu amenewa ananditumanso kuti bwana pamene mwakweza musayiwale maofesi alibe mafumu amenewa. Ndimati ndipemphe bwana. Chinthu china bwana ndimafunanso ndithokoze chifukwa cha msewu umene mukutikhozera. Akhalapo maboma ambiri msewu umene osatikumbukira wa Lake Show. Ndimafuna ndikuthokozeni bwana. Komanso ndimafunanso ndipemphe kuti makontrakta auzeni kuti afulumire msewu umenewu. Komanso chinthu chinanso bwana anthu amene anandituma ndimatiso ndi amene kuthokoza kuti chimanga kwathu kuno chikubwera, koma kuno kwakafuzira ndi kwakamphambale chimanga sichinabwerebe bwana. Bwana kuno kuli njala ya zaoneni chifukwa cha chiwawu bwana, vula sinagwe bwino, anthu asanakolole mokwanira bwana, tithandizeni chimanga bwana. Chinthu chinanso bwana chimene anthu anandituma zokhuzanaso ndi msewu wakasitu mpaka na kukafika kwa Khosolo bwana. Msewu umene anthu akuvutika kwambiri bwana, anthu opanga mabizinesi. Komanso ife kuti tikafike kumeneyo kuchifukwa kumeneyo ndi malire a constituency wathu tukaniko kafikako bwinobwino, tikumbukireni anthu akuno bwana. Chinanso bwana chimene anthu anandituma ndichokhuzana ndi madzi. Anthu kuno kukasitu mpaka na Dwambazi akuvutika kwambiri madzi. Madzi a mapaipi amene akuchoka kuno kudwambazi kukasitu sakukafika. Ndeni mafuna ndikupempheni bwana kuti kwathu kuno nyanja ili pafupi, kuti mutikokereko madzi amene munakokera kunkhatabe kuja, tikokereni kuti madzi afika achoke kuno kudwambazi mpaka na kasitu. Chinanso chimene mafunanso ndidusemo bwana ndichokhuzana ndi kuchipatala. Zambiri afotokoza agogo athu, koma ndimafuna ndonjezere kuti kuchipatala matiresi munati pasatithokoze matiresi 40, koma mabedi muzipatalamu mulibe. Ndeni mafuna ndipemphe bwana. Komanso kuchipatala komweko komplesa bwana kukhuzana ndi mochale. Komplesa ikuti vuta kwambiri, anatibwesera komplesa ya second hand, tipasenkoni komplesa ya nyuwani. Nanga ife ngati akubanja ife apa Central Region ndife akubanja bwana, tisiva kukoma bwana. Komaliza penipeni mafunanso ndipemphe okhuzana ndi maphunziro anandituma mafumuwa kuti kwathu kuno constituency yonse kulibe full boarding school, secondary school. Mafuna tipemphe bwana kuti mutikumbukire kandi ma secondary awiri ola atatu bwana, tithandizeni kwathu kuno. Ine ndi mawu amenewa ndimafuna ndikuthokozeni bwana, komanso ndikufunireni zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Nde tsono mwananga tamene nkunena kuti aluze ngati tufuna dera lipite patsogolo, wovotera ndi uti? Nde bwana kuno kuli madziwa kotakota katayankhule anyamatawa kuti ukapanda kunena pamaso pa president umatinamiza. Akuti kuno mabasi adasiya kubwera, nde aona inspector general akuti timasiyenta timanyamula anthu 7, ndi akanyamula anthu 7 akumagwira. Nde wauze inspector general kuti kuno masiyenta kuno adaika malamba 7 asamatigwire kuti anthu azinyamulidwa kuno. Ndangoti nene bwana si ine koma anyamata ndizungulirapo akuti akuvutika. Nde ine ndifuna voti kwa ine nkunena zimene anthu akutani kodi akunena zinazo mkambirana nokha bwana. Ine ndi mawu amenewa ndikupempheni your excellency kuti mwayankhule, koma mafumu kangala nasunga audi mpunga kuti mupereke akupatseni mkavike mkaje. Nde mpunga umenewo apereka ni matiye aliyese tumbatumba nali ndingolengeza. Ndikupempheni your excellency kuti tsopano lino apatseni moni anthu akudwambazi ana wanu. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo your excellency. Kwacha. Kwacha. Ndikuthokozeni anthu akuno kuti Dwambazi mwabwera mama lero. Ambuye akudalitseni. Ndipereke ulemu kwa Senior Chief Kafuzira komanso Senior Chief Mponde ndi atiye anyuwani akampambala amene Walankhula kulatirandira tonse ndi mafumu onse bwana DC
wonse vandandauko mafumu kuno ulemu wanu nonse. Ndithokoze akuluakulu akuchipani achimwendo ndi anzawo nduna zimene zili pano. Zikomo chifukwa ine ndili wokondwa lero kukhala nanu. Msonkhano wanga woyamba tsiku la lero pano pa Lombazi. Ndiye kukuonani nkhope zowala chifukwa tikuonana maso ndi maso. Mavuto ndi awo, koma tikuti pa nyumba munthu akakulandira mchisangalalo angakhale sanaphike sima umakondwa. Koma pa nyumba munthu ngakhale sima ilipo koma angoti ndungundu, ngakhale sima silo wakukhosi ayi. Ndiye pano nakondwa chifukwa mfumu afotokoza ngakhalenso uyu akuyimira kuno wafotokoza mavuto amene alipo, koma wayamikiranso zimene zachitika kale. Ndipo ndifuna ndikutsimikizireni voti jamudandipatsa 2020 kuti nikhale ine mtsogoleri ngati president, mtumiki woyamba mwa atumiki ambirimbiri, kuti ndikutumikireni kuno. Zina zimene tayamba kuonazi nchifukwa cha voti imene ija ndiye ndimati ndipereke zikomo. Wena takhoza kudabwa kuti mupereka zikomo lero bwanji, kanthawi kena dadutsadutsamo muno, koma koyambirira kuja tidaleka osapereka ni zikomo yemwe dziko lonse chifukwa tidaletsa ndi misonkhano yomwe tidali mkati mwa mavuto a COVID. Kuyambira nthawi imeneyo tidalowaso m'mavuto ankhaninkhani wena ndi wena, koma zinthu zosakhala bwino yayi. Tere chiwawa kukamba panochi kuti chabweretsa njala kuno si chinthu chimene wina anachita ana yayi, ni nyengo zimene zidasintha. Ndipo chifukwa cha kusintha kwa nyengo ngakhale mvula sikugwa movomerezeka mmene timadziwira kale, komanso mvula nthawi zina ikabwera yobweranso mowononga. Ndipo mabwera madzi kuchokera kumapiri kuthira mnyanjamu, madzi aja amangokokololanso zilizonse. Ndiye mavuto akuno tiwadziwa ndithu, koma ndikuthokozeni chifukwa mwakhala anthu olimba mtima, anthu amene mwapirira, anthu amene mwanena kuti yayi mavuto ndi awo, koma mphamvu zimapezeka pa mavuto chifukwa tikagwirizana timapeza mayankho limodzi. N'chifukwa chake ndifuna ndikutsimikizireni kuti zimene tidayamba zija teretu zitukuko zina nzakuti kuno zikufunika kwambiri, chifukwa masukulu tamanga kwina kuja kuno ngati kulibe ngakhale sukulu ya boarding yoti yodziwika bwino pa sekondale, mpofunikanso kuno ikhaleko. Kwina zipatala tajita bwinobwino, mpofunikanso kuno tisamangodutsa njira, anthu adziwe kuti kamuzu kale adakudziwa kuno kuti nkwanthu ankhaninkhani. Ndiye mpofunika kuti chipatala chimenecho chikhalenso chothandiza anthu akuno, koma pokhala ndi zipangizo zake ngakhalenso madokotala ofunikirawo. Zimenezo zikuteka chifukwa chonena kuti ife mmapulani athu zonsezo zilipo, ngakhale nkhani ya mthirira, nkhani yakuti madziwa asangokhala madzi owononga, koma madzi akhale akuti tiwabweretse kuno akhale aukhondo, monga madzi amapayipi tisamadwale matenda a kolera, komanso madziwo tiwagwiritse ntchito kuti tipindule nawo, tilime kugwiritsa ntchito madzi ameneyo ngakhale chiwawu chikafika. Chifukwa chake tikulimbikitsa ulimi wa mthirira, chakudya chizipezekera aliyense pafupi naye. Ndiye mbewu iliyonse ku Malawi kuno, chifukwa cha voti yanu ndidaonetsetsa kuti mlimi aliyense asamangolirira kuutsi ayi, azilandira mphotho ya thukuta lake pakukonza mitengo ya zogula zanu, kuti tisamangolanda m'midzimu,
koma kuti inuyo muzikhala ndi thandizo lokwanira. N'chifukwa chake mitengo ya zinthu sinafike pamene yafika apa kuyambira kalekale, ndipo tionjezera chifukwa tifuna kuti muzithandizika ndinu anthu akuno kumidzi, osati wena wongobwera udzakulandani zinthu koma akukagulitsa ndalama za nkhaninkhani. Ife tifuna zikhwaya zikhalepo zokonzekeratu kwathu kuno, zokonza mwadaladala. N'chifukwa chake tikamatepereka ndalama za nifi, wena takuganiza kuti ndalama za nifi nzongogawa kuti mudye lero mawa zatha. Ndalama zija nzakuti zikuthandizireni ka business mmachita kaja kanali apa lero mawa kakafike apa, tsiku lina kakafikeso yapa. Ndiye tiuchita izi mwadaladala tere kumene wena wabweza zathandizira kuti ndalama zomwezo ziperekedweso kwa wena, chifukwa ni ndalama zongoti zizungulira pakati pathu kugwira ntchito yothandizira achinyamata ndi azimayi makamaka, chifukwa ndiwo amene mukusoweka chochita. Koma tapanga pulani yakuti mwadaladala anthu 1 million apatsidwe 1 million kwacha aliyense athandizike ka business kochepa kuti akhoza kupitirira patsogolo. Ndalama zimenezo zipinduliranso wena. Tachiranso plani ya 10-10 challenge yakuti anthu 10,000 apatsidwe 10 million puliso nawonso akhoza kufika ka business kakakulupo kakhale kakakulu kwenkwene. Tikuchita izi mwadaladala, tikhazikitsanso tsogolo account kuti mwana akabadwa tizimsungira ndalama zapadera. Ndalama zija 500,000 ka account imene ija njakuti saigwira mpaka na mwana uja atakwana zaka 18. Ndiye kuti ndalama ija achulukitsidwa zaka zonsezo kukhala mamiliyoni, ndiye kuti ikhala generation yokhala mamillionaires kale. Umphawi tithana nawo mnjira imeneyo. Dziko lino lodala chifukwa dziko lino si nyanja yokhayi, nyanja imene amayisilira anthu ankhaninkhani dziko lonse lapansi, chifukwa mnyanja mmenemu muli zinthu zakuti sizipezekanso kwina kulikonseko. Koma lero taphunziranso kuti kumtundaku kuli miyala ya mtengo wake imenenso sipezekanso madera wena wonse koma kumalawi kokha kuno. Ndiye kuti dziko lino tikayamba kugwiritsa ntchito zimenezi modalirika mwabwino, muona kuti chuma chimene tikhoza kuchiyika ngati chuma chathu cha mtsogolo chomakonzera chitukuko chilipo kale. Komanso nkhani ya ulimi nsanamalize, timakonza bilu ija yoyang'ana za shuga. Inu mkuti shuga wolima tokha koma azisowa msitolo ngati umu, koma akapezekanso mtengo wake koma uko. Zina atu tuchitubwerekana rokha chifukwa rokha tuchitirana zinthu zakuti bora inu mbasa ukabe koma wina abalemerabe. Iyayi ife tufuna kuti chuma tigawane bwinobwino tonse. Nchifukwa naikalamulo latsopano lija loti liyendetsenso ngakhale industry ya sugar, chifukwa kuno tabwera kuno tsopano kumene mumalima zimenezi. Ndiye tifuna tikuthandizeni kuti inu ndi ine tipitirire kuyenda limodzi, koma aliyense kunoku amadandaula msewowu. Ndipo kunonso chokera kukasitu kuja kuti mkapite kwa khosolo ninapitako sabata latali, nawonso amadandaula chimodzimodzi. Ife timafuna nsomba za fresh, amafuna mabizinesi ayende bwino. Mabizinesi sayenda bwino ngati infrastructure sili bwino. Koma infrastructure imene tikuchita ife ndi infrastructure yolimba yokhalitsa, osati zinthu zoti tingo pakana pakamwa ngati wadya nyama usanadye. N'chifukwa chake tufuna kuti msewu unowu ulimidwe mwamphamvu ukhale wokhalitsa. Misewu ina yonse tikulima dziko lonse la Malawi tikulima ndi chizindikiro chakuti tisakhale ife tokha lero kuti msewu omwewo mawa mbwerereponso muyambe ukonza, koma ukhalitse vana adzukulu wonse adzayendebe misewu yakuti ndiyolimba. N'chifukwa chake musadandaule kuti msewu ayi ukadatha mawa wothamawa ndiye kuti mkuja tidzabwerere umachitanso ma patches. Tufuna ukhale msewu wolimba, ndipo tikuwauza wena atu adapeza ndalama zangongole kumane kuti akozera msewu zimene adachita nazo ndalamazo sitikudziwa. African Development Bank ikadapanda kubwera kutithandizira kuti tiyambe kukoza msewu umenewo sukadakonzedwa, chifukwa
zina zimakhala zinthu zakuti watenga ndalama kwina, ife lero tubweza ndalama zimenezo ngati ngongole, koma zimene ndalama zimenezo zidachita ku Malawi kuno wosalozeka mpang'ono pomwe. Izi tikunena kuti musunge mtima wanu, musunge khosi lanu. Zimene tayambazi nzinthu zopitilira. Ndimanena kwina kuti wankhala ngati wabyala mtengo wa malalanje, wa orange, mtengo wa zipatso, suti ukabyala lero mtengo uja mawa wabereka zipatso ayi, zimatenga kanthawi. Ndipo pano takhala tikuthirira mtengo umenewu, takhala tili kukonza kuti mtengo umenewu uyambe kubereka. Pa 16 September lapa wosalola kuti wena adule mtengowo, chifukwa panopa tayalakale zinthu zakuti tsopano tiyambe kudyerera zimene takonzazi. Tere kwa mfumu nikulimbikitseni, nudziwa mwanena aine kulibe ofesi, ngakhalenso asinyo chief kulibe ofesi, nikudziwa kuti nanga simunena chikulu. Nkunyumba komwe nudziwa mulibe pokhala polozeka, koma mpofunika kuti tilumikizane bwinobwino, ndiye tiziona kuti tiyenda bwanji. Mapulani alipo kale, koma lero sinthayo tinizikuzani manifesto yathu peji chakuti pali zakuti ayi, koma zimene nango benthu lakozi nzongofuna kukulawitsani. Ngakhale ndiwo mmalawa mumadziwanso kuti atalawiramo tsano zili bwino, ndiye kuti apa nnati nkulawitse nkoni kuzindikira kuti Chakwerayu sakutayani, chifukwa inuyo simudamtaya, ndipo inuyo simukumtayanso pa September 16 pano mwezi omawo mweutu. Nanga pali chikayikonso ngati ndiye mwana wanu Dorothy uyu ndi makansala waja wavotereni zonse izi zimene takumbutsana pano, tizitsatira ndondomeko mwatsatanetsatane. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri, zikomo. Makatha Chakwera kumaliza kulankhula pano pa Dwambazi Trading Center petwa kuichita misonkhano yoyimayima pamene akuchokera mchigawo chakumpoto. Tikhali limodzi kupatsirani tu malo osiyanasiyana amene a president akhale akuyimabe. Mlandine Mayeso Chikhadzula atendi khali limodzi. My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining, and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice, and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party, taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward. The nation Malawi. Yes.
Lulu Kwambili Ansanga Tafuti Rwanda Chakwera Lulu Kwambili Ndimbe Tafuti London Chakwera Lulu Kwambili Ansanga Tafuti Rwanda Chakwera Lulu Kwambili Ndimbe Tafuti London Chakwera Gonna make a fans Tamuli London Chakwera What is anything to Labakomo Chakwera Ukawa chimanga kwa mfuti kisisaba Lindane Chakwera Se wangota gota gucha Lelo urinkati Chakwera Dadita mamfa Hukumatani mungafu Chakwera Kunsimba nako university ichayamba kumanga Chakwera Janji kunsanje Wasaka zambili bale Lelo ndangova kwishi City mafika Chakwera Tinken Townli Yali lungwe ulomfusi kanda Chakwera Lelo ni hafulanda ni Malawi Mama Tindani Palikambala Wakuda Tindu Hajali Chongani Palikambala Wakuda Chongu Hiwe Sungwana Tindang Palikambala Wakuda Tindu Nyamata Iwe Chonga Palikambala Wakuda Chongu Of the best practices of good governance driven by transparency, accountability, and citizen engagement. Our commitment to this is not just driven by our desire to serve Malawians better, but also by our desire to uphold the Constitution, which demands these things of those who govern. In short, we practice accountability. Hey, and Lomwe, Chakwera, Woman Lomwe, I'm a Vodera Chakwera, hey, and Lomwe, Chakwera, Woman Lomwe, I'm a Vodera Chakwera, hey, and Lomwe, Chakwera, Woman Lomwe, I'm a Vodera Chakwera, hey, and Lomwe, Chakwera, who in the one, but in the two, I say no number two, come vote, hey, two. Ukala dolo tu Jidu kubabali boss Into ziku yenda bossa kale mani Mavuto wase anapita mani Malawi Congress Party Umalawi wendine Kati ulishasha Ukaponye chivoti Usajada ndizimani zinazikujada sana Umayawera Kumukanda mtu wina akupetekani Umayawera We shining like a star Ima unachoka Cause of Chakwera we are here Tinabwera, we are here. Tinabwera, Woman Lomwe, I'm a Vodera Chakwera, hey, and Lomwe, Chakwera, Woman Lomwe, I'm a Vodera Chakwera, hey, and Lomwe, This is what they got. Tinalo Wagade Woman Lomwe, but not delivered. Tilipato kuposa dizipaneto settling cut Uti branch Uguzuaka and if the best and the muli branch Otsutsa no se muli party can be seen Mwina mwagevena bagedi makalanga de botsa diga marisha wera nditiru Siru kuko badi bosa kuli kose pano tsiku lili babu ule nditiru Ukakala dolo umatuwa yomo ukujira umatsara kumwe kuli pindu kumwe kuli nkaka kuli uchichiri kukumbali sose una tsiku lose lili bachi mweme ndizimene ya uchi Malawi shining like a star ima unachoka Cause of Chakwera we are here Tinabwera, we are here.
tinabwera goma ndilomwe amavotera Chakwera andilomwe Chakwera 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 Comando mwene, comando mwene, comando mwene. Miseu ya kamba mega fast. Kanya ya bro. Yes. Ngongole zaliki mbwe. Mtugula yani? Mangwala zibada kumango bezega. Mapuzilo abamanga yete. Kutesa sojani? Kanandale. Kulebe bachini achinya kanandale bebe yani? Njiyo. Ulimi bacha? Batogolo. Amene ni ndani? Chakwera. Matola mafuna nda? Chakwera. Ndikani cha mzidi kwera. Cha. Kwera. Cha. Kwera. Ayi no Chakwera. Chakwera ndi ngoma za madulu. Kuimira chuluke umalosa yako Todala Chakwera president wa Masombenya MCP ndi chipani cha fuko president yu wabwelesa zitukuko mbwembwe Chakwera mofaya babade kavote ndani Chakwera president ndani Chakwera wachitukuko Chakwera michigo Chakwera uyolimba Chakwera pose Chakwera ulabakomo Chakwera komandiro mweli tikavotere Chakwera bomara tulatwere tikavotere ndani Chakwera president ndani Chakwera wachitukuko Chakwera michigo Chakwera uyolimba Chakwera pose Chakwera ulabakomo Chakwera komandiro mweli palibeso kusintha na mondwe muzaka 5 wachita zambiri achinyamata kutakata ndinifi wazusanja nji sitima zikuyenda wagawa chokudya kumabanja ambirimbiri ngakhale magesi ziko lonse ndi waliwali boma ndilo mweli palibe kusintha alilale ngavotere ndani Chakwera president ndani Chakwera wachitukuko Chakwera michigo Chakwera uyolimba Chakwera pose Chakwera ulabakomo Chakwera komandiro mweli tikavotere Chakwera bomara tulatwere tikavotere ndani Chakwera president ndani Chakwera wachitukuko Chakwera michigo Chakwera uyolimba Chakwera pose Chakwera ulabakomo Chakwera komandiro mweli palibeso kusintha Chakwera akuti mvesa kukoma ziko la Malawi tikumva kukoma ziko la Malawi tikumva kukoma zipatalae ndingamwe pali konse zitukuko sosiyana magesi ndi mizimomwe misewe ndi highway ya Chakwera musachoke Amalawi tonse kujokera chiti
chipani cha fuko latu MCP, chipani cha fuko latu MCP. Abale tisazambwa mbwane 2025 tose bambu yopo waja Malawi mufaya chatu chipani asabwele ndikuti mbwambwani sainao asatinamize asatipepelese voti tapanga kale tose talepesa Chakodere ndani Chakwera President ndani Chakwera wachitukuko Chakwera michigo Chakwera uyolimba Chakwera Chakwera kulaba komo Chakwera komandiro mweli tikavotere Chakwera tikavotere ndani Chakwera President ndani Chakwera wachitukuko Chakwera michigo Chakwera uyolimba Chakwera pose Chakwera kulaba komo Chakwera komandiro mweli palibeso kusintha komandiro mweli palibe kusintha alile Chakwera mufaya bambande boma latwile komandiro mweli palibe kusintha alile Chakwera mufaya bambande tikavotere ndani Chakwera President ndani Chakwera wachitukuko Chakwera michigo Chakwera uyolimba Chakwera pose Chakwera kulaba komo Chakwera komandiro mweli tikavotere Chakwera tikavotere ndani Chakwera President ndani Chakwera wachitukuko Chakwera michigo Chakwera uyolimba Chakwera Chakwera kulaba komo Chakwera komandiro mweli palibeso kusintha chafika na bomara Chakwera bomarombura kutemwera pangani ya chitukuko boma ndemeriri iseta zomelezi musanje tuchitipa vitukuko posepo matahuni yatoa na bomara Chakwera lepona tukona madoloti kuona palibe chotile cha Chakwera timu yo wina take a look chipaso ndadula kale ndiri pambuyo pa madolo poti dolo kwa mbiri yeah amafotera Chakwera iwe dolo kwa mbiri sanje tuchitipa madolo amafotera Chakwera makae I look sharp amakwela yo winner amafotera Chakwera madolo unoko amafotera Chakwera madolo
yaloza ya kiluma Chakwera wandichitilu mtsogoleri oleza mtima samachita matukutuku amafuna nchito za manja ao zizila nkula waiwona bwa yama megafao Chakwera yundidolo katatu waiwona bwa miseu ya pamwamba ili paliponse msanje tuchiti ekani jikuti dolo kwa mbili ya amapotela Chakwera ndiwe dolo kwa mbili msanje tuchitipa madolo amapotela Chakwera makae ozitata oiwonela patarike amapotela Chakwera unoko madolo oye amapotela Chakwera ukoko madolo madolo kwa mbili yeah Madolo Makai I look sharp Amakwera your winner Madolo Madolo Unoko Madolo Ukoko Madolo Zikomo, Dr. Lazarus Chakwera. Zikomo, Dr. Lazarus. Zikomo, Dr. Lazarus Chakwera. Panchito ya wino mwaberetsa chitukuko Malawi atogole. Zikomo, Dr. Lazarus. Zikomo, Dr. Lazarus Chakwera. Panchito ya wino mwaberetsa chitukuko Malawi atogole. Bridges and roads, Lilongwe City Asunta, Miseu ya mwamba yo masuka bwino, 6 lanes, 4 lanes interchange, schools and hospitals, Tiko ya Mikiran, Chito yanu, united we stand, together we grow, Malawi watu, moyo watsopano. Zikomo kwambiri Zikome kwambiri zikomo kwambire Chikukuto zani chifukwa cha chitukuko forward Malawi Development for a zikomo kwambiri zikomo kwambire Chikukuto zani chifukwa cha chitukuko forward Malawi moyo watu wabwino chifukwa chainu Zikomo Dr. Chakwera tikupempererani God bless our leader, God bless Malawi moyo watu wabwino chifukwa chainu Zikomo Dr. Chakwera tikupempererani God bless our leader, God bless Malawi Zikomo kwambiri Zikomo kwambiri Zikomo kwambire Tikukutokozani chifukwa cha chitukuko forward Malawi Development for Zikomo kwambiri Zikomo kwambire Tikukutokozani chifukwa cha chitukuko forward
Malawi. One day, what are you do? Let do. Oh, yeah, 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 yeah. Tiwirane manja, tisange mwamtendere. No violence, no hate, unity basi. Tiwirane manja, let's hold hands. Malawi watu, wamtendere. Together we are stronger. Together we win. Tiwirane manja, let's hold hands. Malawi watu, wamtendere. Together we are stronger. Together we win. Sitizalola kugawanika. Amalawi ndife amodzi. One people, one nation. Peace is our mission. Tiwirane manja, let's hold hands. Malawi watu, wamtendere. Together we are stronger. Together we win. Tikonde mawi, tiende limoti. All Malawi leaders are kutipemba, titakale amoti. United we stand, divided we fall. Peace for Malawi forever and all. Amalawi, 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 no more. Adam daddy, they not together. Oh, Amalawi, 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 no more. Adam daddy, they not together. Chibwana chimalata, Chibwana chimalata, Chibwana chimalata, Chibwana chimalata, ukakhala pabwino, oyipa pamayitana. Chibwana chimalata, ukakhala pantchito, ulova umakodola. Chibwana chimalata.
chino pa mu September muno ndithu chaka chino cha 2025 president wa dziko lino anapita kumpoto lolemba sabata yatha kumene wakhala kucheza pafupifupi maboma onse a mchigawo cha kumpoto ndipo chamukomera kuti pochokera kumpoto kumeneku adzere kuno amati ku lake shore kumene aende madera ano amene ali mphepete mwa nyanja ija ya Malawi kuyimayima madera osiyanasiyana malo osiyanasiyana kwafotokozera anthu makamaka mfundo zachitukuko zimene zili manifesto ake pano padwangwa trading center pasonkhana anthu ambiri mbalimbali mwa msewu umenemu tikanene kuti mbali zonse ndithu ndikuyimbira anthu okhaokha amene asonkhana pano ndipatu tinene za nyengo kuti pamene dzuwa lawala panopa koma kummawa kuno kunali mvula ndithu madera ambiri amene tinadutsa makamaka chakuchiya uko kumkotakota kumkayika kunali mvula ndithu mmawa uno komano panopa pawala dzuwa amene timakudziwira ndithu ku lake shore kuti kumakhala kuti kutentha motukusira timene zilili ndithu kunoko koma nthawi iliyonse president wa dziko lino akhale akufika pano pa Dwangwa trading center pamene mtunda okwana makilomita okwana pafupifupi 37 kuchokera kudwambazi kumene anali ndithu kumene kunali mzanga mayeso kumene atifotokozera kuti kumeneko president wa dziko lino wafotokozera zotani Malawi ndipo nthawi iliyonse akhale akufika pano pa Dwangwa trading center timanena kuti president wa dziko lino akhale akutambasula ndithu mfundo zachitukuko zimene zili manifesto yake kwafotokozera anthu kuti kodi manifesto ake a 2025 pamene tikukonzekera chisankho mu September muno kuli mfundo zotani akhale akufotokoza mmene ayambira kumpoto pano chigawo chapakati apite kumwera apitenso ku eastern region kufotokoza ndithu mfundo zimenezi kuti pofika September ino Amalawi akhale ndi kusankha kuti kodi mmene tamvera tisankhe mtsogoleri wake uti nde pano kumene kuli kumpoto mboma la Nkhotakota kumeneku amene akuyimirira ndithu chipani cha Malawi Congress Party ngati phungu wa nyumba ya malamulo ndi a Dorothy Chikonje amenenso nawo ali pompa kungokumbutsana kuti president wa dziko lino anakhazikitsa manifesto imeneyi ku Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe pa 19 July chaka chino cha 2025 ndipo mwazina anafotokoza ntchito zina ndi zina zimene aziyika ndithu manifesto imeneyi koma poti zimenezi amafotokoza ku Lilongwe nkutheka kuti anthu ena sanamvere wailesi ena sanaonere ndithu television mchifukwa chake akuyenda ndithu madera amenewa kuti afotokozere Amalawi kuti kodi manifesto imeneyi muli zotani nde kuchokera ku Dwambazi inoyo titha kunena kuti ndi malo achiwiri amene ayime president ali ndi malo angapo kuti akatulukire ku Lilongwe moti pano pa Dwangwa ndi pachiwiri ndithu kuyima koma mwazina manifesto imeneyi muli mfundo zosiyanasiyana monga zokhazikitsa ndithu kuti anthu akhale akupeza ntchito tikudziwa zoti achinyamata alipo ambiri m'Malawi muno chiwerengero chawo chikukwera tsiku ndi tsiku komanso anyamata ndi atsikana akuphunzira kodi anyamata amenewa akhale akugwira ntchito kuti nde president wa dziko lino watambasula ndithu zimenezi manifesto yake imeneyi komanso tu ntchito zina ngati zaulimi kuti Amalawi akhale akuvutika ndi njala akhale tu akupeza chakudya chokwanira komanso mwina kupeza chakudya chopitirira chonena kuti mwina dziko lino litha kumagulitsaso kumayiko akunja komanso ntchito zina zosiyanasiyana pano ndili ndi mtolankhani wathu ameneyu ndi Beatrice Mwape Beatrice pamene tikuyembekezera kuti president wa dziko lino afike pano pa Dwangwa trading center wakhala ukutsatiratu zina ndi zina tangu afotokozera Amalawi zina zimene wapeza
zoonadi mtsogoleri wa dziko lino adakayenda makamaka pofuna kugulitsa mfundo zimene akhazikitsa makamaka zothandizira kutukula dziko lino. Mwazina akufotokoza kunena kuti Malawi akakhulupirira ndikuwapatsa voti yawo ndi kuti apitiriza ntchito zachitukuko zimene akhala akupanga, akambapo za msewu umenewu wadwangwa kuti akati apo unayima, komana cholinga chawo nchonena kuti apitirize msewu umenewu. Titayendanso taona ndithu kuti pali makontraktala ayika makampu awo kusonyeza kuti ali ndi chidwi chofuna kupitiriza ntchito zimenezi. Kuphatikiza penepo afotokozanso kuti chidwi chawo china chikuonetsetsa kuti achinyamata akupeza zochita, ndipo mwa izo ndikuonetsetsa kuti akupeza ngongole zotatha kuthandizira mabizinesi. Iyi ndi gawo lina limene ayika mu manifesto iyi kunena kuti achinyamata akhalenso kuti akupeza mwayi wotatha kuzitukulira. Monga mukuziwa kuli mkati momwemo muli akuti 10-10 challenge, achinyamata ochuluka akhalenso akupeza ndalama 10 miliyoni aliyense zotatha kuzitukulira kuyambitsa mabizinesi akuluakulu. Kwa hiyo akuti ichi ndi njira yoonetsetsa kuti umphawi uthe, makamaka poonetsetsa kuti achinyamata amene wawo khazikitsa mabizinesi amene ali akuluakulu. Chifukwa 10 miliyoni lithu ndama kuti munthu akhoza kuyambira bizinesi yayikulu yotatha kuzitukulira yemwe, ngakhalenso kulemba anthu ena ntchito pa bizinesi imene angayambitseyo. Masomphenya ena ali amenewo. China anafotokoza kuti pali ndalama zimene akufuna kuyika kuti mwana wina aliyense azilandira akabadwa, kuti azizazitenga akazafika saizi yodakhoza kuzitenga ndi kuzigwiritsa ntchito. Mukufotokoza kwawo afotokoza kuti ni njira yofuna kuthana ndi umphawi ndithu, kuthana ndi umphawi chifukwa kuyambira mbuyo mwana acha mangobadwa ndi kumangokula kumangopita, koma thumba lilikhala kuti tikunkonzekeretsa mwana kutsogolo limene akubwera. Tanthauza kuti ngamazafika nthawi ina ikadzakhala kuti anawo azikhala ndi ndalama zodakhoza kugwiritsa ntchito ndi kuzitukulira. Anafotokoza kunena kuti mwina pamakhafunsa kuti kodi ndi ndalama zimene zichokera kuti dziko muno miyala ya mtengo wapatali yosiyanasiyana. Ndalama zina zimene zikhala zikupita kuthumba limene lili zikhala zichokera kumeneko koko. Chifukwa afotokoza kuti kwa nthawi yayitali mwina takhala tikumakhala ndi migodi kumakumba miyala, komano Amalawi eni ake samapindula iyayi bwinobwino. Mmalawi weniweni amene amapindula mwina amakhala kuti mwina ndi anthu akuluakulu kuntunda kani mabwana kani ndi ati ndi ati, komano panopo chidwi chonena kuti even Amalawi athe kupeza ndi kusangalala ndi zinthu zimene tili nazo zimene zikuthekera kubwezesa kolokobweresa ndalama. Ndalama zina zimene zozo zakumigodizo akasikonza zikhala zikupita kumene kumakathandizira anaja kuti wina aliyense Malawi wina aliyense akhale akupindula ndi ndalama zimene zichazo. Nde zina mwa izo zimene anafotokoza ndithu akufotokoza pa ulendo umenewu ndi zimenezo, chifukwa kwakukulu akutambasulano masomphenya amene ali mu manifesto amene anakhazikitsa kuti anthu athe kumvetsetsa kuti kodi njira imene akuyitenga chipani cha MCP kupita mtsogolo makamaka pa chidwi chawo chofuna kutukula dziko lino ikhala yotani. Nde mwina mungofotokoza mwachidule zina mwa mfundo zimene akupereka makamaka kwa anthu pa ulendo umenewu ndi zimenezo. Zikomo kwambiri Beatrice, ameneyo ndi mtolankhani wathu Beatrice Mwape kutifotokozera zina ndi zina zimene wakhala akutsatira zokhudza makamaka ulendo wa president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pa ulendo umenewu woyimayima malo osiyanasiyana kucheza ndi anthu kuwafotokozera mfundo zachitukuko zimene zili manifesto yake pokonzekera chisankho mu Septemba muno chaka chino cha 2025. Ndiye pano ndikutha kuona kuti ndipiti wa galimoto zimene zatenga president wa dziko lino zikufika pano pa Dwangwa Trading Center, ndipo tu anthu chidwi chawo chili kumene kukuchokera galimoto zimenezi kumene kuli kudwambadzi kumene anayima ndithu anali malo oyamba kuyima kucheza ndi anthu kufotokoza mfundo zosiyanasiyana. Pano poti pasonkhana anthu ambiri kuyenda kwa galimoto zimenezi ndi pang'ono-pang'ono kuyenda ndithu pang'ono-pang'ono kufika pano pa Dwangwa Trading Center. Ndiye mmene zomakhalira ndizonena kuti president akafika pano atilandira ndithu amene ayendetse mwambo umenewu
komanso pakhala olankhula anthu angapo asanalankhule ndithu president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mmene wafotokozera Beatrice makamaka kwambiri manifesto imeneyi mukamba mfundo zosiyanasiyana kuphatikiza ndithu kwakonzera tsogolo ana aku Malawi kuno kuti kodi kumene akukulako adzakula ndi moyo wotani akweneka kuti akhale ndi mwina ndalama zimene adzapitire ku sukulu ndalama zimenezo akuti boma likhale likupereka ndithu kwa ana amene adzibadwa mtsogolo muno kuti asakhale ndithu olephera pa maphunziro kapena moyo wawo osayenda bwino chifukwa chonena kuti zinakhala zonena kuti tsogolo lawo silinakonzedwe. Tikudziwa kuti tsogolo la munthu kuti liyende bwino umayeneka ndithu pansi kulikonza kuti kodi tsogolo liyenda motani. Pamakhala nkhani ngati ndalama, nkhani za chakudya, nkhani za zovala, nkhani za malo okhala. Zimenezi ndi zinthu zimene munthu aliyense amayeneka akonzekere kuwerengera kuti kodi zikhala motani. Ndi mmene zikhalire pano pa Dwangwa Trading Center pamene president wa dziko lino akuyima panopa ngati malo achiwiri kwa senior chief Kanyenda ku Khotakota North Constituency kumpoto boma la Khotakota. Osati munthu wakula katengaso nkhalambaso wa zaka 75 wankulu katengaso wankulu. Then dipiti wa galimoto za president ndithu wafika pano ndipo zaima kuti nthawi ina iliyonse president akhale akutsika galimoto kuti akwere galimoto ya mpandamdenga imenetu pamene alankhulira pakhale pamenepo kuti anthu athe kumuona bwinobwino. Kwa chidwi cha anthu chili ndithu pa president wa dziko lino. Tinafika ndithu kummawaku anthu anayi ndi chidwi mafunsa kuti kodi president akafika ayima pati kutanthauza kuti anthu ali ndi chidwi kuti amuone president wa dziko lino komanso kumva mfundo zimene president wabweretsera kuti kodi kuchoka September upita mtsogolo muno zikhale motani, dziko liyende motani. President wanu okondedwa chadamene ndiye mongolankhula kuti pamene president wa dziko lino akuyenda malo amenewa pali zinaso za nsangulutso zimene zikuchitika. Oyimba osiyanasiyana alipo mpano. President wa dziko lino wakwera galimoto ija ya mpandamdenga ndipo nthawi ina iliyonse mwambo uyambike ndipo amene ayendetse mwambo umenewu ndi Harold Chidzanja amenewa ndi wapampando wa chigawo chino chakumpoto wa chipani cha Malawi Congress. Olemekezeka president pano pamene mwayima ndi pa Dwangwa Trading Center. Anthuwa akudikira nuchokera mmawa kuti akuveni aone tikamauza kuti ndipongwa lini amene amalawi akuyembekezera kuti pa 16 mukamuvotera akukuonani ndi amenewa. Kwacha Dr. Chakwera inu ndine zikomo kwambiri Your Excellency. Mundilole nthawi ino ndipemphe a senior chief Kanyenda amene akulandireniso pano pa Dwangwa Trading Center. Zikomo. Chete.
chete boma lili pano. Poyamba anthu akuno kunkhunga mundilole kuti ndiwalandire president athu Chakwera amene azatiyendera kuno. Malinga ndi nthawi aviki maulemu aperekedwe kwa oyera kulandira ulemu. President kuno mwafika kuno ndi kunkhunga. Sindikanene mawu onena kuti mumasuke chifukwa munthu amene umamuzati amasuke ndi kuti amene ndi mlendo. Inu kuno ndi kwanu pa zifukwa ziwiri. Choyamba, inu ndinu mwana wa anyamwale. Anyamwale kuonde kulukulu kwawo. Chachiwiri, MCP chipani chimene pano chikulamula chinabadwira kuno kunkhota kota. Ndekuti MCP ndi ya ife. Kopanda ife MC palibe, kopanda MCP ife palibe. Chifukwa chai cha president singanene kuti masukani. Nchina kuno president yochepa kwambiri yokulandelani kuti mulankhule ndi china ndi chili pano. Koma mundilole kuti ndilankhule mawu pang'ono chifukwa mwina ndikoyamba kulankhula nanu ndili kuno ku headquarters kwanga. Komanso ndi nthawi imene tilimo ino ndifuna ndilankhuleni mawu awiri kwa anthu awo amene abwera pano awo. Sindikulankhula kwa inu koma ndikulankhula kwa anthu awa. Koma inuyo mkhalire mboni kuti pasoko pano zikazavuta kaya mzakhala mboni ya ine kaya mzakhala mboni ya anthu zaoneka siku lomwelo. Pano tili mnthawi ya zisankho zimene ziliko pa 16 September. President mmene nkhani yayambira ine ndayiona ndi chidwi kwambiri. Koma ndakhumudwa kuti mwina Amalawi tachulukisa chibwana. Chifukwa ndikuona masanje kwa makandidate ena amene afuna ife atilamulire. Modi pana president ndikwauza anthu awa zinthu ziwiri. Poyamba tikuyamika kamba kanse umene mwayamba kutikonzera. President msewu mukaona project ya Mutwala corridor msewu ndofunikira kwambiri. Koma azano onse amene achoka kumbuyoku amangodusamo osaukonza. Msewu ndofunika kwambiri pa chuma cha Malawi. Ndiye munthu amene msewu anaulegerera lero sangabwere pano kundiuza kuti ndikhoza Malawi pamene msewu ufunikirawo iye anausiya. President tikaonanso zimene mukupanga kuno mwatipasa school ya Dema School of Excellence imene mfuna mutimangire. Anthuwa akachita chibwana taonapo ma project ena anthu amasiyisa akalowa mboma. Ndiye kwa ife tikuona kuti boma lipitirire kuti zimene mwatipasa zichitike andi ziko lipite pasogolo. Kunkhani ya za health president mwayambisa imene pano mukuicha kuti direct facility financing kuti chipatala ngati cha nkhunga chizayendera ndalama direct. Zimene za president mwina ena akabwera asazisiyisa. Ndiye ife tuna kuti iyayi anyamata yawa azibambo amali pano awa asabange chibwana pa 16 pano pamene akaponya voti yawo. President ndikunena izi for kuti mwina ena wasaziwa. Komanso president kwame kwambiri usogoleri wanu. Simutukwana munthu mmene munayambira manyozedwa mangokhala phe ilipo chitabu. Umenewo ndiwo timadi usogoleri. Chifukwa ife timafuna munthu anene fundo zimene atipangira kuti Malawi pasogolo. Ife timafuna kuti munthu ngati walakwisa avomereze. President inuyo
mmene mwalowera pa udindowu mumavomeza pamene mwalakwa mmanati apa ndalephera koma ndikonza njira iyi. Umenewo ndiye usogoleri. Ife anthu yawo amafuna amve fundo osazonyeza munthu ndiye mukupereka chitsanzo chabwino kwambiri kwa mtundu wa Malawi. Chakwera president ine ndabadapo ndikale mwapereka ufulu wolankhula atola nkhani mmene tinangoti tiyalowa madipate 92-94 taona manyuzi pano zikubanidwa no advert ya boma koma inu mwapasa ufulu atola nkhani oti atiuze koma kana zaboza ife timazade zaboza awatumidwa ziko kumayenda. A president tukuziwa muno muli mavuto a sugar, amafuta, a forex. A president ine ndinene izi pano ndipo sindikubisa sindikuopa amene akhale ndi vuto ndi izi ofesi yanga akuiziwa ni pankhunga headquarters tikoza kukapanga debate pamenepo. Ziko ili kwa nthawi yoyamba timaona kuti nkhani ya fertilizer, nkhani ya forex, nkhani ya mafuta pamakhala makatero madobadoba amene amakhala pakati. Andi pano mafuta awa sitima inabwera koma kuti ibwere kuno zikulephera chifukwa chake chani cholinga ena afuna kugwese boma kuti ndi mwalephera chifukwa mwagwera pakhosi chifukwa mafuta amene akubwera pano ndiwo chipa kwambiri ndiye kuti mitengo ikasiyosika koma chifukwa anthu awa amakhala mphamvu, they are criminal, these are bloodthirsty vampires amene salabadira moyo wa munthu moti pana afuna kuti ife kutivutike inu tukwireni kuti system yakale ibwereso imene amatenga mafuta kugwesa muno pa mtengo wokwera kwambiri. Ife kuno akanyenda ndi anthu awo zimene salola zimene sitilola. Pali nkhani ya sugar ife kuno kamuzo anatipasa fertilizer ya sugar timapanga sugar kuno tikuziva bwino kuti chaka chino factory inayamba mochedefwa cha mvula koma sugar anayamba kuita bwino koma tikuziva kuti ena amatenga sugar muno kupende ku Mozambique ife kuja ndiwokwera pano afuna sose zija anene kuti woipa ndinuyo ife kuti aziziwa ife mesitilola. Pali nkhani ya fertilizer chimozimozi ndiye nkhawa ndiyona kuti ngati anthu osa atalapanga chibwana kuti iye achakwera achoke ndiye kuti ntchito imene ine mwayamba yochosa madobadoba pakatipa izabwereranso moti abwana pamene mukupita pamene mukhala pa timu yanu mpaka 2030 chosani makateo ku fertilizer mwachosa kale ku fuel komanso anthu amene amatenga sugar muno kupenera ku Mozambique amene aja musapange chifundo chifukwa afuna aphe mtundu wa Malawi. A president zokamba zambiri koma nene koso izi kuno kuli vuto la madzi kudongwa kuno palibe Malawi muno dera limene sili town sili industrial area sili kapena municipality kapena town limene limapanga ndrama kwambiri kuposa Dwangwa palibe. Koma kuno tindi vuto la madzi sendo jeno board inatipasa madzi koma satuluka andi mwina ava kuti mukubwera anabya kunyumba kwangalera kuti akuzabireka biro koma kuti ndibe biro chiyani ndilipira biro ifo cha mpweya ndiye timanena kuti a president nkhani imeneyo akungobwera kumadula koma masauduluka usiku komanso ndi satuluka ndipo timakhala kuti kodi biro ikubwera ndi chifukwa choti mpweya amene kudusa ngati ife kodi ife tinaiba kuti atipase mpweya ndiye timapempha kuti tapasa single project asendo general board atikire mazabwino kuno kuti tikhale anthu tinyadire kwa anthu ndikukhulupirira ndani zifukwa zokwanira zoti pa 16 pano
musakachite mistake. Mwachita mistake izo ndi zanu, musazadilire ineyo. Boma ili Chakwera apitilize akupitiliza pa 16. Mavuto amene mukwaonawa ni mavuto a anthu amene chifukwa cha ntchito za Chakwera zimene akupanga zoti awachose mitengo isamakwere ndi amene akulimbana nawo. Panthu kunena pano cement pano wakwera kaya kangati kaya within a week. Ndiyo bwachi samakwera ukiyata. Aona kuti zisankho zimene zikuyandikira kuti afuna kuti achite anthu akwiye koma ife taziwa. Abwana musachitire chifundo. Chifundo chimapesa. Muti pesa ifeyo kusimfa ino Ziko lino lili ndi chine chonse choti lemere. Komanso andalena kunena kuti ayi ife tikabwera tizachosa boma sinjiro yake yogula mafuta ife citizen economics koma njira boma nina kuti pamene pafutapo ichita intervene. Tikuzawo ndi market economy yes koma pamakhala zina zoti boma enaligwepo ali mwagwapa nkhani ya mafuta stima yabwera koma chifukwa cha madobadoba amene ali mbomamu amene ali ku opposition ndi ku Tanzania ndi amene akuyimisa izi. So bwana musachite chifundo mupha ifeyo. Asemeti nawo sawa ikanipo ziko ikanipo diso amene Dwangwa ino ndi town imene indi anthu ambiri. Anthu akuno chifukwa cha nsewu pano aziyenda mopheka kubera kungoda kawoda. Azimayi kuna amanyamika 1 o'clock kuti ngoda akafika nthawi kulilongwe. Koma pano msimse ukayenda azingoti 30 minutes abwerako ndeuti 10 over yawo yapinza ipita pasogolo. Komanso anthu amene akuzitengera shuga kudwangwa aku ayenda bwino. Anthu akudwangwa kuno ine mundu sanganipusire kuti abwere kunane kuti yayi ndifuna ndikuze chuma cha ziko pamene iye anayiphira kukoza nsewu wofunika ngati umene uli mbali ya Mtwala Golidwa amene akunama. Ameneyo akunama. Ngati ndalakwisa abwere tipake debate. Chifukwa ine sindine mwana sanga ndipusise. Komanso tikufuna fundo. Akana vuto apereke solution. Osangoti ichi mafumu ake siyano nthawi yake sino. A president tingane zambiri. Koma ndi pempho limodzi mmene mwalowera 2020 msonkhano kuno mmangopanga ongotapisa. Msonkhano mmangopanga kuno ongotapisa. Ife izi zimatibweteka. Ya baba la ungukuya angwini mankhwala nawo. Kapangeli inu ndina adaida campaign apange apase nthawa president azakhale kuno. Ndanena kuti Chakwera amayaona nyamwale. Kodi mfuna nene motani? Mfuna nene motani? Chakwera amayaona nyamwale kuno ndiye kulukulu kwa nyamwale. So mumango tapisa bwera nsakazikise kali kugona mwagona kalonga mwagona kuchitipa muzagonaso kuno ndi kwanu. Kuno ndi kwanu. Ndalankhula kwambiri koma ndipochepa chifukwa kuti sinangamkuthamangira. Zopemba zilipo zambiri koma titike kuti nonse mwabwera pano. Sabotani Chakwera. Amanena kuti mafumu sandale. Yes zoona. Koma ife ndifa sogoleri. Timasogolera ali anthu mu zachipembedzo zachitukuko. Kodi tilepere bwanji kwasogolera ali kunkhani ya ndale imene iliyofuna kwambiri yotikula ziko. So amaopa kuti ife ndina chungamo chifukwa ife timaopa ndiye anthu akuno please Chakwera inali half time. Ndi half time mpira sumata timapumira. Chakwera pamapumira bifamona agona kukalonga agona kuchitipa amapuma pa half time amamera mazi kuti pa 16 apa ayambeso chigawo chomaliza chawo.
modi tiyamikeso kwambiri kuti tikuona transition yabwino from the elder to the youth. Mfeke mwatenga mumba kuti akhale running mate wanu. Ife kuno we are very happy. Kuno we very happy. Kamuzo anatenga aleke banda very young. We know mene aleke banda nchichita amagwira ntchito mwamphamvu. Sogolo la Nyamata ndi msogolo ndi panoso. Teme kwambiri tiyasapota mumba kuti mwina timakatero timene tupangidwa atiti ayi imene tithe. Pomaliza sindiziwa ngati achimwendo anakuuza napempha pempho kuti tikaona maiko azathuwa amakhala ndi moto kapena slogan ya ziko. Mukaona mwathu muno chipani china chilichonse chili slogan. Koma palibe slogan ya boma imene yoti munthu akaimva ngati amafuna alese mafuta kuti asabwere yekha kuti aya yeka azingozisutsa mu mtima mwake. Tilibe. Ku Jamaica alinayo amati out of many one people. Kuno tilibe koma ife chake ndichi mwina ena saziwa. Pamene timasintha boma chama 92-94 chifukwa cha nkhwizi kudana nayo kamuzibanda kuti afufute maina ake onse anatenga katundu yonse wa boma ndikapasa MCP. Slogan ngati iyi mwina tonse panifakula akulu kale timati kwacha ife tonse ningoyesezera pano sipakazandale okay sipakaza tingoyesezera ndikati kwacha naso msili kwacha ndikwati ife tonse timati bwa boma kwacha ife tonse chabwino ngati mwana kuti akanyenda pangandale kodi kukwacha kumangochera wa MCP kodi boma ndi only MCP ndife tonse. So katundu uyu ndi wa boma koma ena anakupasa ni mwina amalusa za msogolo koma ndipempha kuti yayi akunkuyu tiye ndikhale ndi slogan ya boma mpite kupani mejameja mukachite gazeti kuti munthu akaimva ngati amafuna achite corruption yekha azingobwerera kuti bomaso ndine kwacha andiona kwacha ndigwire ntchito kwacha tikondane ndibwere ndi zake. President mawa amenewa ndikhulupirira kuti palalazi ndera langaso mwima madera anga awiri mwaine muno koma sikulakwa chifukwa inu kuno ndi wanu komanso Kanyenda ndi wankulu the whole religion inali akanyenda koma anagala kwa abale yake koma kwa nthawi yaita Kanyenda wakhala kuphinjidwa koma poti mwana wake muzukulu wake pano afika 2030 Kanyenda saphinjikaso palalazi mwina ndikankha pang'ono koma ndilankhule pano kuti 4 minutes imene ndipasa ndatenga ko 2 inayo thundika ndikachita uko koma muzabwereso zikomo kwambiri mukadaliseni mukadalise Malawi zikomo kwambiri. Bwana President tidzinyadira tili nawo mafumu dziko muno koma pagogo Kanyenda tili nayo munthu wa zeru oyankhula mokhazikika komanso za zeru. Awatu bwana ndiye mafumu aja omene omakhala mapalamount awa ndofuna omakhala mapalamount ameneyo awa chifukwa ufumu wa Kanyenda si wa lero ayi ndi ufumu wachani kodi wakalekale wena wonse adapeza Kanyenda tambani manja mwachifumu gogo Kanyenda. Bwana President ine badini machita kampeni koma fundo atulutsa Kanyenda sindiyankhulaso zambiri koma pangotsala chinthu chimodzi chimene mati ndinene bwana umu mu factory edwanga yonso kale amalimako chimanga ntedza mbewu lero adawaletsa kuti asamalimenso zimenezi ndiye kuti mkatimu bwana anthu masamba akumunda amachita kudzagula kumsika anthu akuno ali pa ukapolo muja mwakonzera malamulo a sugar bill mwakonzera malamulo a sugar bill ndinu kuti anthu adzigulitsa mizimbe modula anthu akhale ndi ndalama bill imeneyi mwapanga ndinu
bwana mupangenso ina bilu kuti anthu akamagwira ntchito ku fakitale aziloledwa ulima chimanga mtedza azidya wanthu azikhala nawo zinthu bwana. Chifukwa zimenezo zimene Kamuzu amachita, koma pakati apa anthu awa asanduka akapolo dziko lokhala lawo bwana, akukanizidwa zambiri. Chifukwa chake umphawi sukutha kumeneko. Chifukwa alandire 100,000 sangakwanitse kuti achigula ndi masamba omwe bwana. Tsono bwana ine sankhule za ndale zambiri akanyenda ankuyankhula fundo zachitukuko. Koma pano pa Dwangwa pano kudera la Kanyenda alipo mwana Dolofe Chikonje amene oyimira mpando wa MCP. Komanso kansala uyu nayenso pachatuti ndani dzina Chibole nyama zikulu. Tsono dandaulanga ndi lomwe lija akuluwa asanakhale SG amba kundiposa kale mimba ndi zonse zotero. Akamakhala SG andivuta ado akulu awo. Koma bwana anthu awawa atumikiridwapo ndi anthu ena olemekezeka akuluakulu monga Achimunthu Banda. Achimunthu Banda ali ku DPP amayesetsa kumapempha zinthu, koma chipani cha DPP chinali chankhaza. Achimunthu Banda msewu adapemphapo koma sana amangire ayi. Msewu sitifuna unyoza Achimunthu Banda ayi. Sakuyima Achimunthu Banda ulendo uno. Koma msewu waukulu Achimunthu adapemphako. Sugar bill Achimunthu adapemphako. Amachita kutenga kalata Achimunthu Banda. Koma chipani cha DPP chankhaza. Osawamvera Achimunthu Banda. Lero wina akamabwera kuno mwana kumatachita za DPP kuno munthu wake sukutani mwana ameneyo sukugwira. Kodi mwana ameneyo chitukuko akatenga kwa ndani? Pati chitukuko timakatenga kwa president. President amatuma nduna ngati ife. Tsono mwana uyu Dolofe uyu ali apai. Ndiye kuti bambo wake a Dolofe number 1 ndi Achakwerawo. Ndiye kuti chitukuko chimene Dolofe amakulonjezani si ndalama za mtumba mwake koma zochokera kwa Chakwera limene atilamula 2016 ama 2025 mpaka na 2030. Ndiye kuti Chakwera azimpatsa Dolofe chitukuko pamodzi ndi kansala uyu. Ena aja akamayimba magumbagumba mudzafusa mungatsane njala inu, mungabweretse nsewu inu, mungabweretse madzi akumwa inu, angosunga ndalama yawoyo. Koma chitukuko kuno abweretse ndi Dolofe. Dolofe kuja unayankhula kale 1 minute yeniyeni apatse moni anthu pamaso pa bwana. Zikomo aliyense chibakera mwamba tifuna tipange kwacha wamphamvu. Kwacha Dokota Chakwera Dolofe Chikonje kansala Chibole nanga ife tonse ASG ali apa. Zikomo kwambiri kuyambikirira ndipereke ulemu kwa His Excellency a President athu takulandirani siku la lero. Ulemu wina upite kwa ASG zinduna zonse ndakuluakulu onse ali pano, mafumu athu ndi akuchipani onse akuluakulu malingana ndi nthawi. Ine andipasa 1 minute koma ASG musamazikonde zimenezo. Koma ndingomvesesabe chifukwa zambiri zimene ndimafuna ndiyankhule afumu agogo athu ayankhula. Ndisanapite patali a president pokhapo mene ayankhulira agogo ndimafuna ndipemphe kuti fumu yathu iyi ndi yakalekale mmene nayambira bwana sinakwezedwepo pa maboma osewa. Ndimafuna ndapemphere upalamaunti chifukwa inu tikudziwa kuti mukupitirira. Afune asafune mmene mwangonera muifa Sentoli John ife tikuyikani mupitirira bwana. Afumu athokoza kale zokhuzana ndi nsewu komanso pali zitukuko zambiri bwana zimene kwathu kuno mwatipangira. Pompano pa Dwangwa pali Dwangwa Full Primary School pabwera mabloko a standard pamenepa mafuna tithokoze bwana. Komanso chinthu china tikaona kuchipatala kwathu kunkhunga kumene kwabwera maodi pali zitukuko zambiri bwana kuti ndinene pano ndikhoza kuchezera.
koma panali zinthu zitatu zimene afumu athu anayiwala. Choyambirira bwana ndimafuna tithokoze kuti zanali kunabwera chimanga amalandira kwa akanyenda, koma chimanga chija sichikwana, njala ndi yayikulu kwathu kuno. Chifukwa vula kwathu kuno sinagwe mokwanira, kunali chiwawu bwana. Inde munayesesa kunifi kuti pasako mafetereza, koma zonse zija anthu sanakolole, fetereza uja anapita pachabe bwana. Ndana ndituma koso mavenda, chifukwa 3/4 ya pano ndi mavenda. Anandituma kuti mavenda awo anatenga ngongole kunifi yanthilira, koma chifukwa chavula kuti sinagwe bwino ngongole zimene zakanika kubweza bwana mavenda apano padwangwa. Ndeni mafuna ndipemphe mavenda awa manena kuti bwana mutangu akhululukirako sinanga ndife abanja apa St. John kuti ndawu ya zisankho zino kuti anthu akamaka vota akapite ni mphamvu kangongole kaja Mungu akhululukira osewa. Komanso mavenda ananditumanso chinthu china bwana, nthawi jama floods mutabwera kuzaona mavenda awa analonjezedwa zinthu zambiri, koma zinthu zonsezo sizinatheke. Ndana ndituma kuti bwana akumbukireni nthawi sinathe bwana, before pa 16 apa mutangoponya kena kake kamupanga ka 1 million ka 500 mavenda apa anapanga appreciate bwana. Komanso chinthu china bwana chomaliza, chifukwa Mose nkhani ya mazi ndimafuna ndiyankhuleko mmene anenera aso agogo za mazi ndizoona kuno tikuvutika kwambiri masi. Ndeti mafuna zimene mwapanga kunkhalabe kuja kunonso tili ndi nyanja pafupi, mungotipoperako mazi aja kuti afike pena palipose kwathu kuno ndizoona zimene anena agogo zokhuza mazi. Ndeti pomaliza penipeni ndimafuna ndiyankhuleko zokhuzaso maphunziro, kuti agogo anathokoza zokhuzana ndi School of Excellence imene ikubwera padema, koma timafuna so tipemphe kuti skulu imeneyi bwana ndikale rutinayamba kuva koma sinamangidwe. Malo mafumu anapereka kale koma pano tikungodikira tapanga nkoni changu. Komanso ikamabwera skulu imeneyi sinangaboma nangaboma ungangopempha skulu limodzi ngati mungobwesa kuti maskulu 4 basi kwathu kuno, ifika full boarding secondary school kwathu kuno tilibe bwana. Ine ndimawa amene wa bwana mukuona amene kukonekera kuno bwana, anthu utakoneka mu civilian materials kuno kulibe. Anthu akundivutisa kwathu kuno akuona ngati ine ndikumazisunga nyumba kuti ndikwamana bwana. Mukamabwesa masapoti enawa kuno materials bwana bwere anthu ataveke awa. Suda anthu asafuna kuvala koma chifukwa zinthu zopalibe. Ndaine bwana ndisakutayire nthawi zambiri yankhulakala agogo ndimawa amene wandikufunireni ulendo wabwino, tikhulupira kuti mubwera ndi chinsonkhano mmene mwakuonera kuno. Zikomo kwambiri. Zikomo amene ndiye mvotera pa 16 September. Mongokumbutsana voti adzatsegula 6 o'clock mamawa. Adasintha lamulo kuti voti adzatseka nthawi ya 4 o'clock. Ndiyenso voti ena mada Chakwera wawina kale ndizoona omuyinitsayo ndinuyo. Mukanena kuti ine sindipita pakuti wawina kale Chakwera 50+1 avuta opeza kwake. Voti wina aliyense wa inu apite. Mwina nkutheka munataya chovotera chidapsa simuchiona wina adakuswetsani, musadandaule dzina lanu lili kumeneko kumene inu mudatembetsa. Kumeneko akakupatsani chipepala mukaona nkhope iyi njosasowa bwanji ukongola kwake, bwanji maonekedwe ake, nkhope yosowa iyi. Apa pali tambala wachani apa pali tambala wakuda. Ngati umadziwa kulemba kachonge umu, koma ngati kulemba umadziwa koma umanjenjemera akakupatsa inki ukadinde mene mudzadinda kuti dindu. Ukadinda usapinde mwachangu, chingayambo dinda pena udikire papite kamphepo ka 2 seconds choncho kuti nkija itani iume. Ukachoka pamenepo pita ku nyumba kauze wena kuti tiyeni Chakwera awine, misewu ipitirire, zipatala zipitirire. Koma kampeni musachite mwandewu, wina akakuyambani musambwezere. Timu yowina sibonda. Bwana ndikupempheni masana wanu kuti mutipatse moni mucheze nafe. Mulandu uja ati mbwereso mdzakhale pasi mudzaonene magule. Zikomo kwambiri, Your Excellency.
Kwacha. Kwacha. Ife tonse. Komaru kuno kunkhunga headquarters tili ndi mfumu yozitsata. Nunamanga. Ulemu wanu Senior Chief Kanyenda. Lero anikumba. Koma maubwino. Chifukwa mayo anga na male ni mwale. Kuno nkwawo ndiye kuno nkwathu. Ino muli na Senior Chief Kafuzira komasa Senior Chimponde ni mafumu ena abatu vango lowa uti posedwa mwepa. Koma tikuthokozeni chifukwa ndino amene mnalola kuti vana vachiruka kuno tichirukenso vatumikira. Ulemu wanu nonse akuluakulu achipani, ulemu wanu uyambira kulikulu motsogozedwa na Chimwendo Banda ngati Secretary General, nduna zonse komanso kuno akachembwe ya monga district ndi wonse ngakhalenso constituency yonse ino ili ndi atsogoleri wawo. Pano padwangwa amayi ndi abambo sipachilendo kwa ine. Ndipo tabwera pano nthawi yokondwa komanso nthawi yachisoni. Tabwera pano telekuza mbiri zimene zijama fotokoza ena mpaka pano mabizinesi anadzuke kwenkwene chiwonongekere cha nthawi ija mmene mtsinje unasiya njira yake nkuwononga nkudula msewu. Udadulaso msewu uko mpaka tidabwera movutika. Pena kuyenda movutika nkukakwera galimoto mbali ya kuno chifukwa sitikadakwera ndi galimoto zimene dali choka nazo mbali ya uko. Ndipo mavuto amenewa vangokhala ngati chitsanzo cha zimene takumana nazo nthawi yonseyi takhala tili kukutumikirani. Inu mtanipatsa voti yakuti ndikhale mtsogoleri chaka cha 2020. Ndiye mafumu ngati awa amene amazitsata bwino zinthu, amamvetsa bwino tikafotokoza mmene nkhani ilili. Ndi mafumu othandiza chifukwa kuno kwathu akhoza kumatilongosolera zinthu zimene timakakata kuuzana kwathu kuno koma zambiri zimachuluka mabodza. Chilungamo chimene chimakweza mtundu koma uchimo ayi. Ndipo mabodza amene amachuluka akuthandizira kuti zinthu zisasinthe Malawi muno mokomera aliyense. Chifukwa alipo wena amafuna zinthu bola zitasinthira iwo khawo. Wena alipo amafuna ndalama zilangokhala zawo. Wena alipo amangofuna kuti tikamati Malawi akwankamba mudzi wawo kapena akwankamba district yawo kapena akwankamba chigawo chawo. Koma Malawi ndife tonse. Ndipo tiyenera kusamalirana ngati anthu abanja limodzi. Ndiye kuyambira chaka cha 2020 simavuto okhawa amadzi osefukira nkuononga zinthu kuno kuphwasula mabizinesi wonse kapenanso kuononga minda yathu ni zakudya zimene timayembekeza kukolola mmenemo. Koma takhalanso ni mavuto wakuti masisitimu ataonongeka wa madzi chifukwa kaukambanso kuti madzi nyanja ilipo koma ngati sakhala madzi aukhondo amene tikumwa
tidali ndi kolera imene dayenda dziko lonse la Malawi, wosatichitira ubwino abale bathu kutisiya. Ndiye kuyambira covid uja kolerayo komanso macyclone amene adatiwononga, dziko silidakhale m'malo mwake ayi. Zimene umafuna utachita ngakhale mwamsanga zosatheka ayi, chifukwa zimakhala zomwezo. Ndawamvapo wena akulankhula kuti ngati mapulani wanu anali oti lero mwana mumgulira zakuti ndipo dzulo mdamulonjeza, koma pakati pa usiku mwana wadwala, ndiye mmasankha zakuti mwanayu nipulumutse moyo wake kusiyana ndi kuti nimgulire zija ndinanena, chifukwa ngati sakhala moyo ndiye kuti ngakhale zimene mafuna nimpatse zabwinozo sizikhalanso zabwino ayi. Chifukwa moyo ngakhale tikamati chakudya chukoma si chakudya ayi, adateropo wina kalekale polalikira. Moyo ndiye uli bwino, chakudya chimakoma moyo ulipo. N'chifukwa chake zinthu zina zisakhale ngati zokudodometsani kuti pena ndi pena sizinathe kuchitika, chifukwa chisamaliro chathu chinali chakuti aliyense athandizike, mtukula pa khomo aperekedwe, chakudya chiperekedwe, anthu asamalidwe ndi mankhwala apezeke, zonsezo zikhalepo. Koma tikayamba zitukuko ngati matayambira msewomo, zitukuko zake zikhalenso zolimba ni zokhalitsa. Osati mulime lero msewu mawa mwabwereraponso mukonzenso ayi, koma tilime mmene masomphenya akamuzu president wathu woyamba adalili. Ndipo M5 msewu uno ndi msewu wofunikira koposa, koma wena pakati apo adatenga ndalama, ndipo ndalamazo adazitchula chimodzi mwa zokongolera ndalamayo inali M5, koma msewu osalima. Ndalama ife tikubweza ngongole ngati dziko, chifukwa ngongole ya dziko ni ngongole ya dziko. Ndiye kuti zimene zonse zikupatipangitsa kuti zina zimene tikadachita ndi ndalama zimenezo tisachite nazo. Okondedwa, tiye titsate chilungamo. Ndipo ine kuno nakondwera chifukwa mfumu Senior Chief Kanyenda ndi munthu wa chilungamo, ndipo amachita kunena monenetsa poyera kuti ngati wina ali ndi mafunso abwera adzanifunse, chifukwa nikhoza kumfotokozera mmene zinthu zilili. Wena timangofuna kumva za m'maluwa tisanafunse nkuona choonadi chili pati, tafalitsa kale ngati kuti ndiye choonadi. Ndiye bodza limathamanga mtundu wonse, pamene choonadi chikadavala sapato bodza lafika kale. Ndiye alipo wena amene amangokhulupirira bodza lija, choonadi powapeza kumaona ngati choonadi chija ndiye bodza. Okondedwa, dziko lathu talika pa maziko tsopano akuti pakhale chitukuko chenicheni. Nzoona kuti msewu ukhoza kuoneka kuti ukuchedwa, koma mtati mkaone mamangidwe wake madera wena amene wamanga kale, mudzadziwa kuti tikumanga zinthu zokhalitsa. Ndipo chitukuko chokhalitsa sichija mungochita mwamsangamsanga kwanchita ngati mupaka mafuta pakamwa nyama imene simdadyeko ayi. Kaya nkumpoto, kaya ndikumwera, kaya ndi pano pakati, tikumanga zinthu zolimba. Chonsechi nchifukwa chakuti nkhani isamakhale yakuti kodi ine nufuna chiyani, koma kuti nanga vana vanangawa, nanga adzukulu vangawa, nanga tsogolo la dziko lino lidzakhala mtundu wanji. Pamenepo pamene ife tayikapo mtima, nchifukwa chake tiuchita zinthu molimbaso mtima, kuti ino Amalawi ndino anthu omvetsa zinthu. Ino Amalawi mumadziwa kusiyanitsa choona ndi chimene sichili choona. Ndipo ife tikhoza kukhulupirirani kuti monga mdani dalira ni voti yanu pa 2020, munidaliranso ni voti yanu pa 16 September mwezi wa Mawawu 2025 ino. Chifukwa chimene tachitachi nkuyala maziko wakuti tsopano tikhoza kumangapo. Ndipo nthawi zambiri ngakhale nyumba kuti ikhale yolimba, maziko wake amapita pansi molimba,
koma maziko aja mumakwirira sadziwika, maziko aja sakhala okongola, amakhala onyasa, imakaoneka nyumba ija. Ndiye poti maziko tamanga musalole kuti nyumbayo tisamange, chifukwa tsopano mukhala pabwino. Kwina nalankhula ngati kuti mukubyala mtengo wa zipatso, ndipo ngati mtengo wa zipatso mwauthirira bwino zinthu zimene takhati uchita zaka 5 izi, musadule pamene wayamba kubereka zipatso, chifukwa chonse tikondwera tsopano mukalola kuti pa Seputembala pano tipitirire kuti muone zipatso zake za ntchito imene sikuoneka bwino koma tagwira ndi kuyika ngati maziko, mtengo kuuthirira kuti tsopano uyambe kubereka zipatso zake. Kaya tumvana kaya anthu akuno kudwanga. Malamulo amene tasintha m'Malawi muno ndi ankhaninkhani ofuna kuti business yanu yende bwino, ngakhale business ya sugar yende bwino, business ya ulimi yende bwino, ngakhalenso business ya migodi yende bwino, business ya anthu kuti azibwera kwathu kuno udzaona nyanja yathu yokongola ni malo athu okongola ziyende bwino. Zimenezi tayika malamulo ake, ndipo tsopano ndi ndondomeko zimenezi Malawi wakozeka kuti tsopano akhoza kuyenda mwaliwiro kusiyana ndi mmene takhalira tuchitira m'mbuyomu. Ine pempho langa limeneli, azimayi ndi azibambo, achinyamata tamverani. Tikapereka ngongole ya NIF, ngongole ya NIF ija ndi revolving fund, mukabweza zithandizira kuti uyu amene sanatenge lero mawa ndi atenge. Ndi ndalama zoti tizichulukitsana, osati ndalama zakuti tingodya ayi. Pakakhala vutolo limakhalapo loti mukhoza kukambirana wakuti ndi wakuti mmene alili. Mukapita ku maofesi a NIF akufotokozerani ndondomeko yakuti kodi business yanu kodi ikhale ya mtundu wanji. Ngati muli apa tikupatseni mpamba wotani kuti mufike apa. Chifukwa ifeyo talena mzolemba zathu zimene tikulengeza ndi kulankhula ndi anthu kulikonseko kuti tifuna tipereke ma 1 million, koma ma 1 million woti athandizire wena 1 million ka business kawo kasunthe. Komanso 10-10 challenge yakuti wena 10,000 alandire 10 million ka business kamene kadasuntha kale kasunthenso kwambiri, kotero kuti anthu akhale mchikhulupiriro kuti zimene tiupangazi nzakuti uyo ndi uyo ndi uyo ndi uyo athandizike, koma amene wadukimphika pakatipa nawonso athandizike mawa lake, wena wonso athandizike mkuja lake. Ndiye kuti tithandizana tonse kuti tichite bwino. Komanso tayika dongoso lakuti mwana akabadwa tizimsungira tsogolo account ndalama 500,000 mu account imeneyo, kutipo kwana mwana uja zaka 18 ndalama zija zachulukitsana mpaka na chifukwa cha investment imeneyo zakwana mamiliyoni. Generation imeneyo idzakhala generation ya mamiliyonea okhaokha. Ndiye kuti umphawi tathana nawo ku Malawi kuno. Okondedwa, zaka 18 sipatali twayi. Tikadachita zimenezo masiku yawo ngati 2005 lero ndiye kuti anthu ali zaka 20 kapena, ndiye kuti pamene pano ali kale patsogolo. Ichi nikambachi nchinthu chimene chikhoza kuoneka ngati chachabechabe, koma nchinthu chimene chisinthe nkhope ya Malawi mpaka kalekale. Ma infrastructure schools, mzipatala ndi misewu tipitirira kukonza, koma achinyamata tikhalenso ndi vikwaya vochita kulenga dala kwathu kuno kuti umphawi tithane nawo mtundu wonse. Ndipo zimenezo zitheka bwanji? Zitheka chifukwa dziko lino lodala si nyanja yokhaya. Tapezanso miyala ya mtengo wapatali. Dzanali dzulo lini matsegulira msika, osati msika koma mgodi wa uranium ku Karonga, umene tauyamba mwa njira yatsopano titasayinirana pangano latsopano ndi kampani yatsopano ya Lotus. Osati kale zijamango nyamula zinthu kumachotsa ku Malawi kuno zosathandiza Amalawi, koma kuti zithandize Amalawi. Koma si uranium yekha,
amene ndi mgodi wa ku Malawi kunonso tapeza miyala ina yokuti pa dziko lonse lapansi kuchuluka kwa miyala imeneyo nkumalawi kokha kuno. Ndiye kuti zimenezi zitithandizira kupanga sovereign wealth fund yothandizira kuti chitukuko cha ku Malawi kuno tsopano monga muja adachitira mayiko wena ku mayiko kumene kuli mchenga okhaokha ataona kuti pansipo pali mafuta ambirimbiri adatenga mafuta baja nkuona kuti kodi ngochuluka chotani ndalama zake zingakhale bwanji, ndipo ndalama zija zimene adamangira mizinda yawo ndi maufumu wawo kufikira kuti zidasinthika zinthu zonse. Ku Malawi kuno tili ndi chuma chokwanira cha mtundu umenewu chakuti chikhoza kutithandiza tsopano chitukuko chathu chipite patsogolo koma ndi sipidi yake. Tikakamba za sipidi chifukwa timafunanso kuti maunduna wonse mboma aziyenda ndi kutumikira Malawi mwachangu. Chifukwa chake ndinatenga mnyamata mzanu Vitumbiko Mumba kuti ndiyende naye pa ulendo umeneyo. Ndipo iyeyo wayimirira achinyamata wonse kumpoto pano pakati ngakhalenso kumwera. Ndipo ameneyu atithandizira kuti tione kuti zinthu ziyende mwamsangamsanga ndi mwachangu. Amfumu anakambapo zinthu zingapo chifukwa uzitsata bwino zimene tikulondola ngakhale pali pano. Dzulo linamtuma ku Zambia wabwerako alankhula madzulo ano pa press conference kuti afotokoze chifukwa zina zimene tikuchitira na Malawi. Tikuchitira na Malawi mosakondana koma mofuna kuti bola amene amalamulira chuma ndi kusunga chuma mdziko muno akhale okhaokhawo wena nonsefe tonsefe tizikhalabe anthu osauka mpaka kalekale. Zimenezo ife sitilola. Takambanso ni boma la Mozambique khanija amakamba za mafuta tavomerezananso dzuloli kuti tsopano tizibweretsa mafuta waja ambiri pa njanje chifukwa tidakonza atu njanje zija tiziyendetsanso pa madzipa zinthu zabwino pankhotakota paja tikakonzenso jeti ija kuti anthu nonse muzikhalanso omasuka kuyenda monga timayendera masiku akale. Izi tikuchita mwadaladala chifukwa tifuna kuti zinthu zikomera Malawi wankhani osati anthu 5 a business yayi koma tonse business yathu itipindulire koma ipindulirenso wena. Tikatero ndiye kuti takondana mokwanira ku Malawi kwathu kuno. Katamvana kaya zikumveka kodi nkhanizo? Chifukwa tunaona kuti ngati kuli afumu ozitsata kuno anthu akenso ozitsata chifukwa suja timatero kuti mwana mbuma kembu mbuya akudalitseni nonse zikoma papasi. President wa dziko lino kumaliza kulankhula kukhwimbira anthu limene linasonkhano pano pa Dwangwa Trading Center kumeneku ndi kumpoto mboma la Nkhotakota North Constituency kwa Senior Chief Kanyenda. Nde poti president akhala kuima malo angapo ine Khadija Lapke ndikuthokozeni kuti munali pamenepo tikhale tikukumananso kutsogoloku malo mwanzanga onse amene timagwira nawo ntchito kuno tikuti zikomo kuti munali pamenepo. My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen